күнэн күндү көрөөччүлэрбит махтанабыт биһигини тулуйан тэһийэн кэтэспиккитигэр биһиги кэллибит үүнэр күнү бары бииргэ уруйдуу айхаллыы көрсөбүт саҥа күн биэригэ. Элбэҕэр эннирэр эриэкэс кэрэ күн буолуохтун диэн туран саҥа күн биэрии сарсыардааҥы таһаарыытыгар барыгытын уруйдуу айхаллыы көрсөр. Уонна күндү көрөөччүлэрбит тута бастакы ыалдьыттарбытын эһиэхэ анаан билиһиннэрэбит. Дьэ, Олоҥхо ыһыаҕын чэрчитинэн үрдээх бу үс дойду ытык иһитэ диэн күрэх тэрийээччилэрэ биһиэхэ ыалдьыттыыллар. Чороон Хүрбэ биири сүүйэ Софья Попова уонна норуот маастара Россия Федерациятын үөрэҕириитин туйгуна Афанасий Лопатин. Үтүө сарынан. Үтүө сарынан. Оттон бу үрдээх үчүгэй норуот мас уустара итиэннэ той уустарыгар туһуламмыт республикатааҕы күрэх биллэрдигит конкурс. Бу туһунан дьэ сиһилии кэпсээн арыйан эрэ туох сүрүн сыала хоруга тугуй итиэннэ бу республикаҕа маҥнайгытын ыытыллар конкурс буолар. Аха, бу Олоҥхо ыһыаҕар республикаҕа маҥнайгытын ыытыллар. Бу манна буолла биһиги чороон эрэ буолбакка бу той диэн иһит бу саха иһиригэр тархаммыт өйдөбүлүн биллэрэ таарыйа уонна урут биһи көсчүттэр диэн дьарыктана сылдьыбыт дьарыкпыт бу иһиппит бастакы тойтан таххыбыт тугун кулун атах культурата диэн ааттаах Аммаҕа Сырдык диэн сиртэн Бологур нэһилиэгиттэн булуллубут били Амма логотибын тугун олоҥхотун тугар бэлиэтигэр баар. Итини это бу аха бу турар. Кинини ити бу киллэрээччи урут уруккуттан тэбис тэҥҥэ үлэлэһэ сылдьар норуот маастара Устинов Степан Прокопьевич идеятынан ити киирбитэ. Онтон буоллаҕына бу чороон буоллаҕыттан биһиги мас устара буоларбыт быһыытынан бу Саха сиригэр республика бу норуоттарын маастардарын туох алайар кэлэр көлүөнэлэри иитэн оҥорон таһара оскуолалары ыытааччы түмээччи Афанасий Лопатин олорор. Онон Афанасий Петрович бэйэтэ кэпсиирэ буолуо. Тэн бу биһи норуот буолар быһыытынан бастаан аһыыр иһиттээх этибит. Оннуттан биһи дьоннорбут бастаан маннык туойтан сыбаан оҥорон онно аһаан сиэн олорбут эбит буоллахтарына кэнники ону сайыннаран маска көспүттэр. Маһын булланы бу туойтан көстүүтүн бу тэннээн да көрдөххө биллэн туран кини сүдү ытык иһит буолар. Оннуттан билигин биһи чорооммут сахаларга суруллубатах символ. Онно ыһыахпыт саамай ытык иһитэ буолар. Туох баар саха бырааһынньыга бүтүннүүтэ бу чороону кытта сибээстээхтик. Отон бу эн оҥоһуктаргын биһиги студиябытыгар тураллар диэн оҥоһуктарын мастан уонна туойтан тиэтэн аспытын курдук туох хайта ордук худургунуй диэххэ ханнык материалтан оҥорооһун Оны те биир эбэтэр оннук тем буолбатах Отон наһаннык тем буолбатах тойдахына хас биирдии маннык оҥорон таһааран маастар үлэтэ хин биир улахан сыраттан билииттэн кини сатабылыттан тутулуктаах. Онтон оттон мин бэйэм билэрбинэн урукку бу биһи былыр көссүттэр диэн бу сир усайынан аан дойдуга сир шаарыгар төрөөн баран киһи аан бастакы оҥостубут иһитэ хомуоһа билэ аһыыр сыалтан. Онтон малана бу буоллаҕына биһиэннэрэ маастардарбыт 16 17 үйэттэн бу саҕалаан бэйэлэрэ хатыҥ мастан хаһан. Оттон мин Афанасий Петрович бэйэтэ кэпсиирэ буолуо, тойутахына мээнэ чэ улахан хыраттатаха мин. Биллэн турар, оттон бу хас биирдии оһуорун ымпыгын-чымпыгын чочуй эрэ отэргэ олох Эти история тохтоотоххо холобура билигин историябыт салханан үөрэтиллэ сылдьар. Өссө даҕаны тугун көрбөппүт түгэҕин. Тоҕо диэтэхинэ Багдарыын Сүлбэ 1945 сыллаахха Таатта эриттэн Дьүлэй нэһилиэгиттэн чороону булбут чороону 17 сүүнэн бэлиэтэннэр этэ. Онтон кэнники Баһылай Балаев Попов диэн Ярославский музейын археолога эмиэ Таатта эриттэн аны баайаҕыттан холоро булан турар 16 сүйэтээҕи үс атахтаах чороон. Инньэ гынан бу чорооммут кини историята ырааттан ыраатан иһэр диэн. Билигин өссө баҕар өссө көстүөҕэ. Онтон бу Москва көһүү уонна кини уустуга туохханый диэҥҥэ буолар мас уустук технология буолар. Ол иһин буллаҕына билигин бу чороонунан дьарыктанааччы мас мас уустара баха иһигэр сүрдээх аҕыйахтар. Угуйу көнтөн халгыахпыт кэпсэтиибитин күнү көрөөччүлэрбит арахсыман Саха ханаалыттан бииргэ олун. Махтанабыт саха каналын кытта бу түһэстэрде бииргэ буларгытыгар биһиги кэпсиибитин халгыы Бу курдук дьэ тэрийээччилэрбит биһиэхэ үс дойду ытык иһитэ диэн күрэх тэрийээччилэрэ кэлэн олороллор. Норуот маастара Россия Федерация үөрэҕин туйгуна Афанасий Лопатин, онно Чорон Хүрбэ биир салайааччыта Софья Попова. Өстөгүл түһэстэринэн. Афанасий Петрович, баһаста ти кэпсээн спикин салгыы кэпсээнис бу той иһикке манныгытын күрэх диэн буолла ди. Бу той иһикке республикаҕа аммалар инициативаларынан олох бастакы уонна бу олоҥхо ыһыаҕын символа болар. Онтон мас иһиппитигэр буллаҕына бу иккис буолар. Ол курдук олор республика 100 сылыгар үс хатыҥҥа эмиэ будду хамаанданан тэрийэн турабыт. Онно түөдүнчэ маастар кэлэн кыттан барбыта. Онно биирчитэрим өйдөөх үчүгэй этэ. Быйылгы күрэхпитигэр биһи ыҥырабын маастардарбытын бараларын. Ол курдук холобура күрэх бирииһэ өйдөөх үчүгэй. Ханнык ханнык да ыһыктарга турбатах үчүгэй бириистэр турдулар. Ол курдук холобура Степан Николаевич Кузьмин Амма баһылыга бэйэтэ туруорда. Тиддик оннуттан оннуттан таарыйа диэн эттэххэ бу турар иһиппит, ытык иһиппит күн үрдүгэ 5 сантиметр, үөһэ айаҕынан сабардама 79 сантиметр, курдааһына 94 сантиметр, атаҕынан 39 сантиметр, оннуттан кини бу иэнэ 19 сүүрбэ литрэ буолар. Кыттааччылар сайаапканы ханна уонна ыытыахтарай диэн кыттыан баалаахтарга итиннэрин Итини буоллана аха билигин музей харамньыгын салайааччыта Татьяна Старостина салайа олорор. Ону киниэхэ эриэххэ сөп эбэтэр биги олоҥхо сайтын иһигэр били компьютерга интернет сайтыгар барта куруллан турар. Эбэтэр быһалыы биһиэхэ тахсахтан сөп. Сөп. Махтанабыт бу үтүө хаса кэлин дьыттаабыкытыгар, онто күрэх үрдүк таһымҥа тыллыа диэн эрэнэбит. Күнү көрөөччүлэрбит республика сүрүн сонуннарын болҕойуҥ. Үтүө хастарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияға Лилия Уваровская үлэлиибин. Дойду бырабыылыстыбатын үпкэ министиэристибэтэ налог тиһигин тупсарыыга диэн киллэрбит көнөрүүлэрин биһирээтэ. Ол эбэтэр НДФЛ ыйга хамнастара 200 тыһыынча халковайтан саҕаланар дьоҥҥо үрдэтиэхтэрэ. Өскөтө ыйга 205 тыһыынча халковай хамнастаах дьон 200 тыһыынчатыгар 13 бырыһыннаах налог түһэр, онтон 15 бырыһыннаах налог ордубут 5 тыһыынчатыгар эрэ ааҕыллар. Чурапчы улууһугар бурдугунан уонна ыһыыннан дьарыктанар хаһаайыстыбаларга саҥа техникалары туттардылар. Республика уонна улуус өйөбүлүнэн сүөһү эбии аһылыгын бэлэмнээһин программатын иитинэн биэс хаһаайыстыба МТЗ тракторы, икки хаһаайыстыба бурдук ыһар уонна биир хаһаайыстыба пресстиир техниканы ыллылар. Бу тосхолунан аҕыс сыл устата элбэх үлэ барда, ол иһигэр материальнай-техническай базаны бөҕөргөттүлэр. Бааһыналарга ыһыы сириэниэнэ кэҥээтэ, күрүө-хаһаа туттулар. Маны таһынан улууска үһүс сылын Сирия пилотнай бырайыак төһүү буолар. Биһи хаһаайыстыбабыт уонча сыл буолла. Тугунан эбиэс ыһыытынан, осынан бурдук үүннэриитинэн дьарыктанабыт, өр сыллаах оту ыһабыт, однолетканан да дьарыктанабыт. Быйыл 106 га ыһыылаахпыт, ыһыыбыт бүтэн турар. Онно бу саҥа техника кэлэн бааһынаҕа күүс-көмө буолуо диэммит эрэлбит улахан. Сайсары күөл Триумф таһынааҕы кытылын тупсарыы үлэтин бэлэмэ 70 бырыһыаҥҥа тэҥнэстэ. Главстрой тэрилтэ иһитиннэрбитинэн Азия оҕолоругар диэри үлэ толору түмүктэниэҕэ. Маны тэҥэ спортивнай комплекс уонна филармония тумулары икки ардыгар ыытыллар үлэни түмүктүүр былаан турар. Онтон күөл кытылын төгүрүччү тупсаран бу күһүн бүтэриэхтэрэ. Бэлиэтиир буоллахха, тустаах эбийиэккэ барар үлэ Дьокуускай мастер-былаанын олоххо киллэрии чэрчитинэн ыытыллар. Аммаҕа Олоҥхо ыһыаҕын көрсө Амма нэһилиэгин холбоһуктаах тэрилтэлэрэ субуотунньукка таҕыстылар. Ол курдук ааспыт нэдиэлэттэн саҕалаан тэрилтэлэр хас биирдиилэригэр анаммыт учаастактарыгар тахсан ырааһырдыы үлэлэрин ыыппыттара. Маны тэҥэ бу соторутааҕыта Олоҥхо ыһыаҕа ыһыллар Иннокентий Швердин аатынан сынньалаҥ пааркатыгар бары маассабай субуотунньукка таҕыстылар. Күргүөмнээх үлэттэн ким да туора турбакка, тутуу үлэлэрин кэннэ хаалбыт бөҕү-саҕы ыраастаатылар. Маны тэҥэ бу нэдиэлэҕэ Артур М хаһаайыстыбатыттан сакаастаммыт 10 000 сэбэкки кэлэн миэстэлэрин булуохтара. Манна эмиэ олордуу үлэтигэр субуотунньуктар ыытыллыахтара. Улахан үлэ бара турар. Билигин буолтан киин түһүлгэбитигэр баар строительный мусоры төбөҕө хаҕы хатырыктар баттан ыраастыахтаахпыт. Онуттан киргэйи барыахтаах буллаҕа диэн арый үлэбитин үмүрүтэбит бүгүн. Онуттан кэлэр нэдиэлэттэн эмиэ среда пятница кыра-кыралаан Туспа хаданьалаах тэрилтэлэри талыахпыт, онтон хомунуохпут, онтон олоҥхо ыһыаҕын ыытарга бэлэм буолуохпут. Уопсайа бүгүн Амма нэһилиэгэр баар тэрилтэлэр барыларын ыытааппыт, онтон максимально бары кэлэ сатаатылар. Дьокуускайдааҕы нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун киинэ сааһын ситэ илик оҕолору үлэҕэ ылыыга сайаапкалары хомуйар. 14-тэриттэн 18 саастарыгар диэри оҕолор толорута суох үлэ күнүгэр араас эйгэҕэ дьарыктаах буолуохтарын сөп. Сүрүннээн оҕолору тэрилтэлэргэ көмөлөһөөччүннэн, баһыылка таһааччыннан уонна официанынан ылаллар. Маныаха республика үөрэҕин уонна билимин министиэристибэтэ иһитиннэрбитинэн, киин куоракка 2 тыһыынчаттан тахса оҕо үлэннэн хааччыллыахтаах. Мантан 401 оҕо дьарыктаах буолуу сулууспатын органнарыттан үбүнэн өйөбүл ылыахтаах. Былырыын Дьокуускай куорат үөрэх салалтатын кытта былаан оҥоһуллубута. Ол түмүгүнэн куоракка 2 тыһыынчаттан тахса оҕо үлэ миэстэнэн хааччыллыбыта. Онтон 837 оҕо биһиги сулууспабыт нөҥүө үлэ булан хамнас таһынан эбии көмө харчы ылбыттара. Ол курдук бу ааспыт ый 30 күнүгэр оҕо жармарката булан ааспыта. Онно 18 тэрилтэ кыттыыны ылбыта. 200 рабочий местаны предлагайдаабыттара. Тыһынча оҕо кэриҥэ кэлэн манна үлэ миэстэтин көрөн ааспыта. Тимир сахалыы киинэ Забайкальскайдааҕы норуоттар ыккардыларынааҕы 11 киинэ фестивалигэр көрөөччүлэр биһирэбиллэрэ номинацияҕа кыайда. Итиэннэ киинэ режиссера Николай Корякин бастыҥ режиссер аатын ылла. Бэлиэтиир буоллахха киинэ режиссера фестиваллэргэ үһүс төгүлүн бастыҥ режиссер аатын ылла. Ол курдук бастаан Зимний фестивальга, онтон Чебоксарытааҕы норуоттар ыккардыларынааҕы фестивальга бастыҥынан ааттаммыта. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Отор бэс ыйын хүрбэт охсус отутус күннэригэр Туймаада ыһыаҕа үс хатыҥ ытык сиригэр дьэ бары мустаммыт, ыһыах ыһыахпыт, уонна биллэн турар айхаллыахпыт, уруйдуохпут сайыммытын бу түһэссэрдэ. Бу түһэссэрдэ ыалдьыппытын көрсөбүт, ол курдук Дьокуускай куорат уокуруктааҕы норуот айымньытын киинин директорын солбуйааччыта Нюргияна Ушницкая ыалдьыттыыр. Нюргияна Егоровна үтүө сарсыарданан. Үтүө күннэ. Туймаада ыһыаҕын тэрийиигэ эн оттон өр сылларга үлэлээбит уопуттаах киһи буолаҕын. Этэн аһарбытын курдук номнуо 17 сыл үлэлиибин диэбитин дии. Уонна быйылгы ыһыах сүрүн уратыта тугуй уонна тугуй уонна буолаар турар бу Азия оҕолорун оонньутугар иин сөп түбэһинэн хадыр ыпса түбэстэ дии. Турист баа кэлэрэ болу. Хайда бэлэмни бара турарый? Биллэн турар Туймаада ыһыаҕа биһиги Сахабыт сиригэр биир биллэр улахан киэҥ хабааннаах хамсааһыннаах ыһыах буолар. Ыһыахпыт отто барыла оҥоһуллубута сүүстэн тахха тэрээһин буолар араас өрүттээх. Уонна бу улахан Дети Азии диэн улахан биһиги дойдубутугар событиеҕа оннук холбоһор. Ыалдьыт бөҕө кэлэрэ сабаҕаланар. Ол дьэ кинилэр кэлбиттэригэр биһиги туох баар кэрэбитин, туох баар үтүөбүтүн, туох баар тылбыт-өспүт баайын, норуоппут баайын фольклорун барытын көрдөрөн аһарыахтаахпыт кылгас кэмҥэ. Манна буоллаҕына даҕатан эттэхпинэ оттон саҥа сүүрээн диэн ити этэн аһардын, саҥа быйыл туох баар буоларый диир буоллаххына, онтон биһиги үс хатыммыт ытык сир буолар. Биллэр ытык сир республикаҕа бүтүннүү аха иһигэр бүтүнтүйэр оннуттан сыллата кини тупсар сириэдийэр буоллаҕа дии. Дьон тоҕуоруһа мустар сирэ, ыалдьыттар элбиир сирдэрэ, биллэн турар саҥаттан сыҥанан киэркэйэн иһиэхтээх. Ол курдук быйыл улахан тутуу буолар. 99 сэргэни Туймаада сылдьыбыт дьон бары билэллэрэ буолуо. 99 сэргэбитин уларытабыт. Ол эбэтэр ити үс хатыҥҥа сиэри-туому ыытар тутуу сөргүтүллэр да? Ити сиэри-туому ыытыы саҕаланар үс хатыҥҥа киирии ааркаттан. Онно түптэлээн ырааһыран ааһаллар дьоннор. Аар кудук чэрчи маска эргийэн ааһаллар. Кэлэннэр 99 сэргэнэн ыраастанан, дьөһүөлдьүттэртэн алгыс ылаллар. Сиэл намылхайынан а сиэл намылхай диэн ыраастанар сир. Суол. Алгыска олох ыраас киһи киириэхтээх диэн. Сиэл намылхайынан алтан сэргэ атаххаллар, алтан сэргэттэн киин түһүлгэ киирэллэр. Ыһыах улуу алгыһын дьэ онно ылаллар. Бу олох улахан сиэргэ-туомҥа кыттыыга сабыдыаллаах сир. Онон уонна бу туох баар ыһыахпыт, туймаадабыт, үс хатыҥмыт кэрэтэ буоллаҕа дии. 19 сэргэ. Бүс бүтүннүү уларыйар, тупсар. Дьэ, онуттан биллэн турар араас конкурстар ытыллыахтара. Фольклорга туһуламмыт туох күрэстэр, конкурстар бааллар диэн. Быйылгы ыһыахпытыгар оттон күрэс арааһынайа элбэх буллабыт да. Ол гынан буоллаҕына бу фольклорбут жанрдарын бары көрүҥнэригэр. сиэргэ кубулуйбутунан күрэстэр буолуохтара. Манна чабырҕахха, хомуска, тойукка, дэгэрэҥ ырыаҕа, ону таһынан бу дьиэ кэргэн сылынан дьиэ кэргэттэр күрэхтэрэ оһуоба болҕомтону ылыаҕа, дьүүллүүр сүбэ болҕомтотун. Онуттан фольклорнай күрэс үрдүнэн өссө күрэстэр бааллар буоллаа дии. Сиэр-туом өттүгэр бу барылы маарын этэн аһарбытым сүүстэн тахха барыл. Ол сүүстэн тахха барылга олоҕуран 12 сиэр-туом, сэттэ фольклор күрэҕэ 21 уопсайа күрэх буолар. Бу күрэскэ буоллаҕына билигин хайаапканы уже хомуйа олоробут. Ол хайаапкаҕытын бу культура правлениетын сайтыгар киирэн көрөҕүт. Пока онтон кэлин бу хаһыаттарга, биллэр-көстөр атын да сайтарга дьоҥҥо-сэргэҕэ киэҥ тарханыаҕа диибин. Вот саҥалартан таарыйан аһарар эбит буоллахпына, быйыл дьон-сэргэ биһирии истиэҕэ дии саныыбын, онон үөрэ кэпсиибин. Игры Дыгына, Дыгын оонньуулара икки күн хупту буолар киин түһүлгэҕэ. Центр Кумысапити. Центр Кумысапити кымыс иһэр түһүлгэбитигэр, алгыс түһэр түһүлгэтигэр дьэ икки күн онно биһиги аарыма бөҕөстөрбүт күрэс былдьаһыахтара. Онтон урукку бу күрэстэһии бөҕөстөр тустар хабыр хапсыһар сирдэрэ туох буоларый диир буоллаххытына игры бэргээнэ диэн бэргэн оонньуулара диэн ыччат дьоҥҥо аналлаах. Уон түөттэриттэн уон сэттэ саастарыгар диэри саастаах оҕолорго анаан күрэс оҥордубут. Мантыкайбыт сыала олус туох диэх үрдүк. Манна кыайыылаах оҕолор, манна ситиһиилээхтик кыттыбыт оҕолор кэлин дыгын бөҕөстөрө буолаллар. Аа, үчүгэй Вот оннук толкуйга дьэ бу биһиги салалтабыт, биһиги тэрийэр сүбэбит инник быһаарынан ылбыттар олус олуона дии саныыбын. Уонна олуктаах дии саныыбын. Уонна бу хас да сыл тухары холобура урукку кэмнэргэ бу спортсменнартан ылар эбит буоллахпына, манна чуолаан саха көрүҥнэригэр бэлэмнэниллибит оҕо кыттар буолар дьиҥнээх дьэ бөҕө бөҕөс. Оны дыгын оонньуулар элбэх киһи сыҥаарар, онно били ити урукку буолар сиригэр олох киһи кыайын киирбэт алдьархай буолааччы. Да, оннук. Ол иһин буоллаана хабыр хапсыһыыга дьэ бу хаамай главное диэн бастакынан сүрүнэ диэн бастакы этап буолар буллаҕа дии. Бу манна дьэ тулуурдаах туох саамай күүстээх бөҕөс киирэр буллаа дии батта. Оттон онно бу дьон көрөр хиригэр 15 тыһыынча киһи батар тырыбыынатын туруоран биһэбит, онно дьэ бу аһаҕас хонууга буолар табыгастаах. Хас биирдии көрөөччүгэ. Астык ыһыах буолара буолуо диэн биһиги олох күүтэбит, долгуйа. Ди, онон наһаа үчүгэй буолааччы үс хатын просто киэркэйэн, дьон химэннэн, Саха киһитэ бу үөрэр, көтөр, онуттан ыраастанар, айыылар биһиэхэ чугаһыыр кэмнэрэ буоллаҕа дии. Онон бары даҕаны долгуйа күүтэбит. Эрэнэр үрүҥ тунах ыһыаҕынан. Махтал. Бука баргытын ыҥырабыт ыһыахха. Ата биэс сыл устата саҥа күн биэриибитин быһа эпииргэ таһаарбыт биһиги ытыктыыр киһибит Владимир Молуков үлэтин түмүктээн бочуоттаах ынньалаҥҥа барда. Биһиги хамаандабыт аатыттан киниэхэ истиҥ махталбытын тиэрдэбит уонна сиһилии Аскалон Семенов бэлэмнээбит материалыгар көрүөххэ ытык киһибит туһунан. Владимир Николаевич үлэтин күнэ сарсыарда алта чааска саҕаланар. Бу Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания студийнай павильонун аппаратнайыгар кини таһаарааччы редактор быһыытынан үлэлиир. Саҥа күн саха сатаабата суох эйгэ биэриилэр күн аайы тохтобула суох быһа бииргэ үлэлииллэр. Онно ыытааччы бэйэтин эпиирэ зы-сын курдук сааланан тахсарыгар, бириэмэтэ лоппааччы түбэһэригэр Владимир Николаевич куолаһа тирэх буолар. Бүгүн сарсыарда эмиэ саҥа күн уочараттаах таһаарыыта быһа эпииргэ тахса турар. Аппарааттан иһигэр үлэ күөстүү оргуйар. Арай барыларын харахтарыгар эмиэ да курус, эмиэ да сылаас үөрүү кыымнара күөдьүйэр курдуктар. Бэлиэр барыбытыгар убаай кэриэтэ буолбут күндү киһибит Владимир Молуков бочуоттаах сынньалаҥҥа баран эрэр уонна бүгүн түмүктүүр үлэтин күнэ. Кырдьык, киһи иһин долгуйар эбит, тоҕо диэтэххэ, эн түмүк таһаарар кэмиҥ. Хайдах олордум, хайдах үлэлээтим, кимнээх миэхэ көмөлөстүлэр, кимнээх күн буоллулар, кимнээххэ мин тугунан эрэ көмөлөстүм диэн. Онон ылан көрөр эбит буоллахха, мин иһин отут ордугун сэттэ сыл тухары бу национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа үлэтигэр сэмэй да буоллар, бэйэм кылааппын киллэрдим. Кини саха телевидениетигэр 1987 сыллаахха кэлбитэ. Ол саҕана эдэр эрчимнээх уолу биллиилээх комментатор Вячеслав Степанов таба көрөн ыҥырар. Тыла-өһө тобуллаҕас, саҥата-иҥэтэ устар ууну сомоҕолуур эдэр киһини тута сөбүлээн, бастатан туран араадьыйаҕа аныыллар. Онно тиийбитим Алексей Семенович олорор, Макар Баишев баар, табаарыһым Александр Борисов баар, Тэһин киһи үлэлиэх курдуктуу диэн санаан эрдэхпин аны Лия Егоровна Николаева диэн оччолорго общественно-политическай биэриилэр хотуннара кэлэн хаһыытаппытынан хаһыытаабатаҕым да буоллар хаһыытаппытынан туура тутан ылан эн бу араадьыйа киирбэккин биһиэхэ телевидение бараҕын уонна пропаганда отделыгар редактор быһыытынан үлэҕин хаҕалыыгын диэн. Бастакы биэриитэ ол саҕана тупсаҕай көстүүлээх, аныгы тииптээх хотоннор тустарынан этэ. Онтон саҕалаан уопсастыба, политика хайысхаларын сырдатар таһаарыыларга ыытааччынан да, корреспонденынан да бэрт ситиһиилээхтик үлэлээбитэ. Добрый вечер, уважаемые телезрители. Сегодня 31 марта. В эфире программа «Диалог с властью». Кэлин үчүгэйиэн бу сиргэ итиэннэ дьоҕур биэриилэрэ бар дьон тапталын ылбыттара. Онно этиллибит оҕону иитиигэ эр дьоҥҥо, дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах туһалаах сүбэлэр үгүс дьоҥҥо көмөлөспүттэрэ буолуо дии саныыбыт. Осанын телевидениеҕэ саас сааһы билиммэт телевидение дьиҥинэн. Манна эдэр дьон үлэлиэхтээхтэр диэн буолбатах. Дьиҥинэн олоҕу билэн, опытыран, били этэргэ дылы багажтаах киһи эфиргэ таҕыстаҕына, кини хайдах даҕаны тиэмэни арыйар кыахтаах уонна хайдахтаах даҕаны тиэмэттэн киһи киниттэн элбэххэ үөрэнэр буолар. Оннук киһи Владимир Николаевич. Фокускун оҥорор эрэ пятерка. Тохто. Тохто билим ботах. Чэ. Биэс сылтан бэттэх саҥа күн саха сатаабыта суох уонна эйгэ биэриилэргэ таһаарааччы редактор быһыытынан үлэлээтэ. Таһаарааччы редактор бастатан туран үрдүк дисциплинэлээх буолуохтаах. Тоҕо диэтэххэ, биэрии сарсыарда иһиттэҕэ хааланар, онооҥҥо диэри сааһыланан бүтүөхтээх, микрофоннай паапката оҥоһуллуохтаах, техниктэр, оператордар, ыытааччылар бука бары биир санааҕа түмсэн үлэҕэ бэлэм буолуохтаахтар. Дьэ онно кыратык хааччыйар итимин идэмэбит, анаатахпына. Онно кэлэн дьэ бу биэрии хайдах барыахтааҕын, ис тутулун, сюжеттарын, кэлиэхтээх ыалдьыттар кимнээх буолалларын, уонна сөптөөх кинилэр тустарынан сөптөөх регалияларын биэриэхпин наада. Ону хааччыйбытым миэхэ тым биллэн турар анаабар үчүгэй курдук. Тоҕо диэтэххэ, саха тыла Хахалыы сөпкө хаҥарыы, хахалыы сөпкө хоруйуу итимин ыалдьар эйгэм буолар. Кини үлэтин ис сүрэҕиттэн таптыыра, оҥорор дьайыыларыттан, кыһамньылаах сыһыаныттан арылхайдык көстөр. Биһиги хампаанньабыт биир эйэлээх дьиэ кэргэн кэриэтэ, диэн этэр санаата барыбытын да үрдүккэ кынаттыыр. Ытыктыыр киһибитигэр астык сынньалаҥы, тус олоҕор дьолу-соргуну баҕарабыт. Аскалон Семенов, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Бу курдук биһиги ытыктыыр киһибитигэр Владимир Николаевич Молуковка бу курдук мындыр өйгүнэн, киэҥ билиигинэн эдэр кэллиэгэлэргэр сүбэ-ама буола сылдьаргар итиэннэ чэгиэн туруктаах буоларгар баҕарабыт. Онтон үтүө сынньалаҥы, кытаанах доруобуйаны баҕарабыт. Таһаараччы редактор дии хорохтор өйдөөбөтөхтөрө буолуо дии. Бу биһиги кулгаахпытын наушник кэтэн олоробут мана дьибириэмэни ааҕар. Ити кэллэ, бу кэллэ түргэнник ыалдьыттар түмүктээн хайаан диэбит курдук. Онтон бу үйэлэр тухары олох элбэххэ үөрэтэ биһигини онтон махтанабыт уонна үтүө сынньалаҥы баҕарабыт ис сүрэхтэн. Ото ыалдьыттарбытын көрсөбүт биһиги күндү доҕоттор бу түһэ сарда сайыҥҥы үлэ бырайыагын туһунан биһиэхэ кэпсии кэллилэр. Бырайыак командира Терентий Третьяков уонна Анисия Титова. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Туох онон? Ата биллэн турар бу үлэ бырайыага дьэ ураты бырайыакти сокуоннай сааһын туола илик оҕолор манна үлэлиэхтэрин сөп. Ата уопсайынан бу быйыл биһиги маннык хабааннаах бастакытын эрэбит бу үлэбит бырайыагын срок сүрбэтиэтин ааттаах. Бу манна биһиги устудьуоннар эрэ устудьуоннар эрэ буолбакка бу биһиги сааһын ситэлик оҕолорбут уон түөттэриттэн номнуо бастакы били үлэлээн үлэлээн бэйэлэригин били саҥа нууччалыы таха опыттара олор буллаҕа дии бастакы ол онно били уже хайыахтарын хөп Оннаттан уратыта диэн бу трудовой проекка били кинилэр араастаан хайыллар бэйэлэрин истэрэр күрэхтэһэллэр. Ол онон Ата холобура творческай да өттүнэн буоллун, спорт да өттүнэн буоллун, араас били эмиэ талааннарын сайыннарар гына, бэйэлэрин арыйар гына тэрээһин бөҕөтө буолаары турар. Дьэ. Онно куораты тупсарыыга эмиэ күүстээх үлэҕэ үлэлиигит кыттыһаҕыт дьонно? Бу бу сотору Дети Азии буолуохтаахчы. Ол Дети Азии буоларыгар бу куораты ыраастааһын, бөх хомуйааһын, маннык растение олордооһун, инник үүнээйи олордооһун, хайааһын, инник араастаах үлэлэр ыытабыт. Онно онно туох хасы да тоҕустан киһиҥҥэ ылы холобур үлэлииллэр. Эти совершеннолетние де, онтон несовершеннолетние күн аҥаарыгар үлэлииллэр. Оны саһан ителик булахтардан күн аҥар үлэлииллэр диye. Онуттан өссө хамнас аахсаллара булу. Хамнас хамнас ааҕаллар аха. Дьэ үчүгэй. А билигин ханна үлэлии дьаҕатый дьэ тугу тугу үлэлиигит уопсайынан ити ыраастыыбыт диэтигит уонна үүнээйи олордоҕут, уу кутаҕыт, бүөбэйдиигит да мастары, оттору. Это холобур аҕыс округтаахпыт. Кинилэр кытта үлэлэһэбит. Уонна хас биирдии уонна командирдаахтар отряд оҥостубуппут. Дьэ округтарынан аҕыс округ. Уонна хас биирдии отряд вожатыйдаах. Биир отрядка уһатта киһи бар. Эн командиргын. Командир проекта. Эн отрядын тугун арый? Мин уопсайынан. Командир проект. Ол ол отрядтары маннык сирдээн, хайаан, информация биэрэн, онно манна сүбэлээн амалаан диэбит курдук. Бу Острог хүрбэт өттен проект төрүттэми сүрүн соруга туоххастары яни сибиддаахта санатан ааһыкка? Үксүн буллаҕына бу биһиги байыастарбыт сааһын ситэ илик оҕолорбут, кинилэр бастакы бэйэлэрэ үлэлээн ылбыт хамнастара, бастакы үлэлэрэ буолар буллаҕа дии. Ол ону сайыннарыыга куораппыт тупсарыытыгар, туна бэйэ-бэйэбитигэр эмиэ көмөлөсүһэн сахабыт сирэ сайдарын туһугар диэххэ наада буолла дии. Биллэн турар Анисия, молодец. Эһиги балтыларгытыгар, дэргилда балыстаргытыгар, бырааттаргытыгар сүбэ-ама, күүс, көмө өйөбүл буолар буолуохтааххыт. Төһө элбэх оҕо үлэлии сылдьарый билигин? Отопсуйанан 136. Билигин бүттүгүт. Оҕо үлэлиэхтээх. Ох, июнь бастакытыттан открытие буолбута. Уонна июль 15-гэр дылы ити совершеннолетний де. Онтон несовершеннолетний буолла, кинилэр 15 күн үлэлииллэр. Сезонунан араарбыппыт. Төрөппүттэр дьоҕолорун үлэлэтиэхтэрин наһаа баҕарбыттара буолла. Ханна эмэ билсэхтэн хөптө хойутаатылар дуо? Ото билигин биһиэхэ бастакы сезоммут уже буола турар буллаҕа диэн номно. Онтон иккис үһүс сезоҥҥа биһиги оҕолорбут бу бэс ыйын 15 күнүттэн тахар икки сезон, уонна үһүс сезоммут от ыйын бастакы күнтэн тахсыахтаах. Оннотон заявканары кэлбэх, билигин даҕаны киирэ бөҕөт киирэ аҕай тураллар, төрөппүттэр эрийэллэр, оҕолор бэйэлэрэ суруйтараллар. Онон Чопчу ханна эрийэн тиийэллэр? Баҕалаах оҕолор наһаа элбэхтэр. Та биһиэхэ туох били Google форманан хомуйбут буллаҕа дии. Онно Заявкалары. заявкалары. Онон элбэх бай заявка бар, атаак буллаҕына биһиги бу Кондрашвили уулусса сүрбэ биир аадырыһыгар создание диэн бу судьоннор тэрээттэрин дьиэлэригэр барбыт. Онно эмиэ тыныйтылыһыктарын хөп. Терентий бэйэн үлэлии сылдьыбытын? Отон бу быйыл төрдүс сылым булар. Бу иннинэ мен Камчаткаҕа сылдьыбытым. Сахалин балык заводтарыгар. Онно бу быйыл онтон былырыын Камчатка мен командир проект этим. Онно атын атын регионнартан кэлбит устудьуоннары кытта эмиэ үлэлэһэн, хайаан күрэххэ эмиэ күрэхтэһэн үлэлииллэр, хайыылар. Оннук курдук этэ. Онтон манна үлэ эрэ буолбакка, усан түмсүүнү тиэрдэҕитти. Үчүгэйдик хадыра чэпчэкитик оонньоон, хынньалаҥнык эмиэ бириэмэтин эмиэ таарыҕыт. Үлэ эрэ буолбакка, били бу отто бэйэбит эдэр сааспыт кэрэ кэмнэрин киэргэтэн диэ курдук үлэ кэнниттэн киэһээтин эмиэ Түмсэҕит. Түмсэн мероприятие бөҕө тэрээһин бөҕө буолуохтаах. Анисия бэйэн эмиэ төллээтэҕин дии, болох медаль бөҕө, значок бөҕө Мин бэйэм устудьуоннар тэрээттэр иккитинчи уонаҕа сыллаахтан барбын, алтыс сылбын үлэлии сылдьабын. Тан эмиэ опыт бөҕө диэбит курдук. Дуо эбэтэр улуустарынан эмиэ Араас сирдэринэн. То бэйэм баһаатай курдук хаҕалаабытым үлэбин. Ол иһин эмиэ араас лааҕырдарга үлээбитим. Куораппыт төһө эһи көрүүгүтүнэн? Оттон бу куорат иһигэр устудьуоннар этэрээттэрэ үлэлээбэтэхтэрэ ыраатта диэххэ наада. Бу Азия оҕолоро буолар чэчинэн Оттон быйыл субсидия көрүллэн, хайаан үлэ бөҕөтө буола турар. Билигин маннык үлэ тугугар бырайыгар сылдьар дьоҥҥо төһөн төлүүллэрий? Отоҕо хамнас өттүнэн аллахха холобур несовершеннолетний бааллар дьэ. Олор күн аҥаар үлэлииллэр. Хасыда тоҕустан биир час кылы, онтон икки частан алтаҕалы, онно хайыылар 8 рублей, 800 рублей сандыфыл, онтон уусай полтора айга алтын тыһыынча совершеннолетний. Вау! Үчүгэй кыра оҕо диэтэххэ билэ этэргэ аллаһа Сөп, махтанабыт. Онтон күндү көрөөччүлэрбитин арахсаман диибит угуйукка барабыт. Угуйка барыахпытын иннинэ хынньаныахпытын баҕарабыт дии. Үлэ биллэн турар дии. Хайын онно ханна? Ону көрүөххэ. Сайынын дьон барары кэлэрэ элбиир, ону кытта сыана эмиэ үөһэ тахсар. Биһиги биир дойдулаахтарбыт сайыҥҥы кэмҥэ ордук Турцияҕа талаһаллар эбит. Бу дойдуга оҕолору кытта барарга табыгастаах, сыаната удамыр диэн туроператор мэктиэлиир. Биллэн турар, сайыҥҥы кэмҥэ Турция саамай үгэнэ. Самый сезона. Оҕолору кытта сылдьарга все включено концепциялаах ынньалаҥа сылдьарга наһаа табыгастаах дойду диэхинэбит. Турция кэннэ иккис миэстэҕэ Таиланд буолар. Паттайаҕа тур сыаната үчүгэй, онон дьон бу хайысхаҕа путевканы көхтөөхтүк атыылаһар. Паттайаҕа муората арыы кирдээх, онон Самуилга арыыга тахсан сөтүөлүөххэ сөп. Онтон үһүс миэстэҕэ Саха сирин олохтоохторугар табыгастаах дойдунан буолар Кытай. Тоҕо диэтэххэ, быһа рейстэр бааллар Дьокуускайтан Харбин куоракка диэри. Ол аата Кытай араас куораттара, куруортара, араас буора, арҕааҥы Кытай муората, чал курдук. Кытай роллутунан сибээстээн биһиэхэ Соҕуруу Корея, Япония курдук дойдулар эмиэ чугаһаан биэрдилэр. Интэриэс үрдээтэ. Наш самолет приступит к снижению примерно через 25 минут произведет посадку в аэропорту имени выдающегося летчика космонавта Виталия Ивановича Севастьянова в городе Сочи. Благодарим за внимание. Биһиги дойдубутугар Сочи уонна Москва, Санкт-Петербург, Казань буолар. Сочига сынньанарга сыана ыарахан. Ортотунан Турциятааҕар даҕаны үрдүк диэн этэллэр. Манна биир сууккаҕа хоһу алта аҥаар тыһыынчаттан саҕалаан куортамныыллар. Оттон күҥҥэ үстэ-түөртэ аһыыр, эмтэнэр, чэбдигирдэр санаторийга сыана биир киһиэхэ сууккаҕа 10 тыһыынчаттан 25 тыһыынча солкуобайга диэри халбаҥныыр. Онтон тас дойдуга сынньанарга тур сыаната маннык. Турдар сыаналара араас критерийдарын туруктаахтар. Төһөлбөх буолан бараргыттан, хас күн буоларгытыттан, хайдах таһымнаах гостиница табаргытыттан, сезон үрдүгэ дуу, намырыыра дуу, холобур Египетка хына түһүөҕүн сөп, Арабские Эмираты эппитим кудук түһүөҕүн сөп. Турция наоборот хайыҥҥа өттүгэр ыараан биэрэр да, гынан баран сезонугар таба түһэн барарга үчүгэй баа дойду бар. Ол иһиттэн элбэхтэн элбэх критерийтэн тутулуктаах. Холобур, үчүгэй таһымнаах гостиница Турцияҕа уонча күҥҥэ примерно 300 тыһыынча биир дьиэ кэргэҥҥэ икки оҕолоох, икки улахан киһилээх. Москва, Санкт-Петербург уонна Казань куораттарга туристар тохтоло суох кэлэллэр. Муора суоҕун да иһин туристар араас программаннан Эрмитаһы, Петродвореһы, аатырбыт храмнары уонна собордары көрөр кыахтаахтар. Оттон биллэн турар Дьокуускайтан Санкт-Петербург, Москва, Владивосток, Хабаровскай курдук куораттарга эмиэ быһа рейстэр бааллар. Онно эмиэ дьон сынньанар, көрөр-истэр, айаннаан кэлэр. Турция эҥэр холобур хайыҥҥа өттүгэр ыарахан диир буоллахпытына, балаҕан ыйыгар кыратык оскуолаттан күрээн кэлиэххэ сөп. Холобур, оскуола оҕолордоох буоллаххытына эбэтэр кыра оҕолордоох буоллаххытына ол балаҕан ыйын ортото бүтүүтүн диэки үчүгэй буолар. Погодатынан даҕаны, халлаанынан даҕаны, ыһынатынан даҕаны. Хайыҥҥы кэмҥэ биһиги туристарбытыгар онно үһүбэлиир дойдубут Араб Эмираттара. Ыһыната эмиэ удамыр буолар. Эмиэ все включено концепциялаах үчүгэй баай үрдүк таһымнаах гостиницалары атыылар талыаххытын сөп. Биллэн турар, саамай чэпчэки сынньалаҥы бэйэ регионугар, төрөөбүт төрүт сиргэ таарыахха сөп. Ханна да ыраах көппөккө, кыра айылҕалаах сирдэр холобур, биһиги Сахабыт сиригэр аҕыйаҕа суохтар. Онуоха сынньалаҥы таба тэрийэр туристическай хайысхалаах аччыгый тэрилтэлэр эмиэ бааллар. Аҕыйах күҥҥэ маршруттарга дьон ордук наадыйар эбит. Сыаната да чэпчэки, бириэмэҕин да сөпкө атаараҕын. Сулус Иванов, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күн оҕоторонотон биллэн турар опускаатын эһиги туһалаахтык атаарыҥ, торумнаан үчүгэйдик атаарар туһугар онто Сахабыт сирэ биллэн турар киэҥ, баай турбазалар, онтон даҕаны атын кэрэ айылҕа кэрэ сирдэрэ ааҕан сиппэккин. Оннук ээ. Онтон биэриибит тиһигиттэн кылгастык бэнэрэр буоллахха, саҥа чааска биэхэ буоларын да курдук сулустар сүбэлэрэ, тэттик сонуннар, интэриэһинэй сюжеттар баар буолуохтара. Онон биһигинниин бииргэ буолуҥ итиэннэ биһиги аһаҕас эпииргэ үлэлиибит. WhatsApp нөмерибит 894 279 22 иһитиннэриилэргитин, эҕэрдэлэргитин ыытаҥҥыт биһигинниин бииргэ буолуҥ. Оннук күнү көрөөччүлэрбит онто биллэн турар биһиги хайыбытый үөрэбит көтөбүт сайын кэлбитигэр үөрэбит көтөбүт ыһыахтар хаҕаламмыттарынан онотон Туймаада ыһыаҕын олоҥхо ыһыаҕын күүтэбит. Оннук. Онотон табыс диэн эмиэ хотур кэминэн фестиваль буолар. Үөрүөҕүн мичээр сырдыгыттан, сылаас сыһыан сыламыттан, олох нарын оһуоруттан, тыыннаах буолар кэрэтиттэн, үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит элбэҕи эрэннэрэр, эриэккэс күн буолуохтун диэн туран саҥа күн биэрии сарсыардааҥы таһаарыытын саҕалыыр. Санаабыппыт хатанар, толкуйдаабыппыт туолар, бу барыта үүммүт күҥҥэ күндү көрөөччүлэрбит. Чахчы, үтүө сарсыарда Сахабыт сиригэр өссө биир күн үүннэ. Барыгытын уруйдуубут айхаллыыбыт уонна күлэ-үөрэ олох кэрэтин сомсо уһуктуоххайыҥ. Бу үтүө сарсыарда бары бииргэ сэргэхтик диэн хас биирдии көрөөччүбүтүгэр этэбит уонна ыҥырабыт. Оннук бүгүн бэс ыйын үс күнэ, нэдиэлэ күнэ оптуорунньук буолар. Бырастыы гынын Бэс ыйын төрдүс күнэ нэдиэлэбит күнэ оптуорунньук, оттон үлэ уонна оттон үөрэх күнэ буолар булаҕа дии. Биллэн турар, маладьыастар. Оһотору кэминэнтэн өрөбүллэр, ким эрэ уоппуската, онон дьэ олох хайдах эрэ маннык үргэлиин көтөҕүллэн, үөрэн-көтөн туран сылдьар буолуохтааххыт. Уонна то бүгүн күндү доҕоттор Россияҕа крановщик күнэ бэлиэтэнэр уонна Итиэннэ аан дойдуга буруйа суох толук буолбут оҕолор күннэрэ эмиэ бэлиэтэнэр эбит бүгүн. Аха, уонна Россиябытыгар Ингушетия Өрөспүүбүлүкэтин күнэ бэлиэтэнэр. Онон Ингушетияттан көрөр көрөөччүлэрбитигэр эҕэрдэ биллэн турар биһигини сыһыарыы нөҥүө хантан баҕар көрүөхтэрин сөп диэн. Оннук. Ата биһиги аҕыс эпиэргүлэлиибит аҕыс 94 279 22 62 WhatsApp нүмербитигэр бэйэҕит эҕэрдэлэргитин, сарсыардааҥҥы сонуннаргытын биһигинниин үлэстин диэн ыҥырабыт. Халлааммыт холбура бэһэ Дьокуускайга арый хөрүүн этэ дии. Бу иннинэ олох куйаас да куйаас итии күн эбит буоллаҕына, бэҕэһээ холбура тыаллаах этэ. То бүгүн хайдах буолар эбитэ Бүгүн буоллар? дьэ күн-дьыл туруга хайдаҕын, ол туһунан салгыы истиэҕин, көрүөҕүн. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда алта чааска 17, күнүһүн сүрбэ 4 кыраадыс сылаас, илин эҥэр 16, күнүһүн сүрбэ 2, соҕуруу улуустарга 15, күнүһүн сүрбэ 2 кыраадыс сылаас. Бүлүү бөлөх улуустарга 19, күнүһүн сүрбэ 9, онтон Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 19, күнүһүн сүрбэ 4 кыраадыска диэри сылыйыа. Арҕаа улуустарга 13, күнүһүн сүрбэ 6, Халыман диир улуустарга сүрбэ, күнүһүн сүрбэ 5, Дьааҥыга хүрбэ, күнүһүн сүрбэ 6, хотугуларга улуустарга сарсыарда 13, күнүһүн 19 градус сылаас. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 11 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан секүндэҕэ 1 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн киин куоракка 18, сүрбэ 3 градус сылаас. Ювелирная компания. Күндү көрөөччүлэрбит салгыы республика сүрүн сонуннарын кытары билсиэҕин. Үтү хасырданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияға Лилия Варовская үлэлиибин. 2019 сылтан саҕалаан Уһук Илин үрдүнэн 100 тыһыынчаттан тахса олохтоох хаарбах дьиэттэн саҥа квартираларга көстө. Элбэх иэни Саха сирэ оҥордо. Манна 700-тэн тахса тыһыынча квадратнай метрэ көһөрүлүннэ, итиэннэ 4 тыһыынчаттан тахса киһи олорор условията тупсарылынна. Тутуу министиэристибэтэ иһитиннэрбитинэн, региоҥҥа 2019 сылтан 200-тэн тахса элбэх квартиралаах дьиэ тутуллунна. Онтон быйыл 93 дьиэ үлэҕэ киирэрэ былааннанар. Бу ыйтан саҕалаан сайыҥҥы кэмҥэ кыһыҥҥы эрэһиинэлээх тимир көлө суоппардарын ыстырааптыахтара. Санаттахха бырабыылыстыба уурааҕынан, былырыыҥҥаттан дойду үрдүнэн кыһыҥҥы хатыылаах эрэһиинэлээх тимир көлөҕө сайын устата айан бобуллубута. Онтон ирдэбили тутуспат суоппардар 5 мөһөх солкуобайга ыстырааптаныахтара. Онуоха кыһыҥҥы липучка эрэһиинэлээх тимир көлөҕө бу ирдэбил тарҕаммат. Киин куорат Хомсомуол болуоссатыгар үөрүүлээх быһыыга-майгыга саҥа автобустар күлүүстэрин туттардылар. Маршрутнай ситими саҥардыы чэрчитинэн хүрбэ 5 единица саҥа автобус олорор ортолоругар 10 Волга баас уонна 15 ЛиАЗ автобус кэллэ. Маны таһынан эбии 19 автобус кэлэрэ күүтүллэр, итиэннэ Азия оҕолоро спортивнай оонньууларга транспорынан хааччыйыыга 6 туристическай автобус кэлиэҕэ. Бары техника дьону тиэйии маршруттарыгар үлэлиэҕэ. Билиҥҥи туругунан Бу бэс ыйын 10 күнүгэр дылы өссө 10 хаҥ автобус кэлиэҕэ, куорат перевозкатыгар. Ону тэҥҥэ ый бүтэһигэр дылы өссө 9 автобус кэлиэҕэ. Уопсайа былаан быһыытынан биһиги 200 автобус туруоруохтаахпыт куоракка. Оччотугар биһиги куораппыт автобус хамсааһына, тэрээһинэ көнүөҕэ. Уонна аныгы бу 400 тыһыынчалаах куоракка эппиэттэһэр буолуоҕа диэн эрэннэрэбин. Майаҕа Кыайыы аартыга монумены чөлүгэр түһэриини Мэҥэ Хаҥалас улууһун баһылыга Дмитрий Тихонов олохтоох дьаһалтаны үлэни ыытар тэрилтэ бэрэстэбиитэллэрин кытта көрсөн билистэ. Монумент хапытаальнай өрөмүөҥҥэ өрөмүөнэ эһиил Улуу Кыайыы аҕыһын сылыгар түмүктэниэхтээх, ону тэҥэ Таптал көлүччэтигэр үлэ иккис түһүмэҕэ ыытыллыаҕа. Быйылгы дьылга сүрүн өттүн үмүрүтүөхтэрэ итиэннэ Майинскай уулусса суолугар саҥа аспаалы тэлгиэхтэрэ. Былааннаах үлэни быйыл саҥатта Александр Арманов салайааччылаах МКАД тэрилтэ оҥоруоҕа. Бу нэдиэлэҕэ Дьокуускай Орджоникидзе болуоссатыгар фонтаны холбуохтара. Фонтан носуоһа алдьанан билиҥҥитэ сатаан холбоммокко турар диэн куорат хаһаайыстыбатын эксплуатациялыыр сулууспа иһитиннэрдэ. Ол курдук фонтан үлэлиир кыахтаах эрээри носуос станцията кыамтата тиийбэккэ турар эбит. Уус-Ньараҕа эһэ оҕотун буллулар. Бу кыһын төрөөбүт эһэчээни көмүс хостооччулар маскыттан турарын булан, Уус-Ньара аэропордун үлэһиттэригэр туттарбыттар. Бу күннэргэ Маша диэн ааттаах эһэчээни киин куоракка аҕалыахтара, салгыы кини Нам улууһун Кэнкэмэ пуунугар анал реабилитацияны ааһыаҕа. Он приехал совсем слабый, кормили его с соски еще детским питанием, молоком, варили кашу. Ну, да, вот сейчас уже он ел бруснику, сколько его была у нас запасы с того года. Вот кормили. Ну, хотим поблагодарить Виталия Кондакова. Вот он организовал связь с Якутском, что приняли. этого медвежонка. И руководство авиакомпании «Якутия», что тоже помогли с перевозкой, согласовали все, экипаж взял медвежонка на борт. Быйыл Саха сирин уһулуччулаах педагога, пионердэр дыбарыастарын директора уһуйааччы Фатия Авдеева сүүс сыллаах үбүлүөйэ. Бу бэлиэ дата чэрчитинэн Ярославскай түмэлигэр Оҕо саас планетата диэн ураты быыстапка турда. Манна Фатия Иннокентьевна тус малларын, кинигэлэрин уонна үлэтин материалларын көрдөрүүгэ туруордулар. Маны тэҥэ быыстапкаҕа оҕо айымньытын дыбарыаһын иитиллээччилэрин уонна уһуйааччыларын ситиһиилэрин көрдөрдүлэр. Сантахха Саха СССР үтүөлээх учуутала, дойду культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Дьокуускай бочуоттаах олохтооҕо, олоҕун бүтүннүүтүн үүнэр үүнэр көлүөнэни иитиигэ анаабыта. Фатия Иннокентьевна Авдеева быйыл сүүс сааһын туолар 14 чыһылатыгар. Онно бу тохтооммут выставка арыйдахпыт дии. Бээтин кыыһа буллаҕынан Надежда Михайловна Мельникова бэйэтин мааматын таҕастарын, туохтарын, докумуоннарын, знактарын выставкаҕа оттон туруорталаата. Учаастагы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Өссө элбэх сонун НВК телеграм-каналыгар баар киирин сурутун, ааҕын, хойбот сонуну. Оттон эми күҥҥэ сулустарбыт тугу түстүүлэрин салгыы болҕойон истиэҕин. Хой, бэйэ бодотун тардына сырыт. Эн олоххун, дьайыыларгын, хас биирдии хардыыларгын кэтээн көрөөччүлэр элбэхтэр. Оҕус, урут саҕалаабыт дьыалаҥ бүгүн бастакы үтүө түмүктэрин аҕалыа, онтон дуоһуйан өссө күүскэ үлэлиир санааҥ күөдьүйүө. Игирэлэр, кыыһырбыккын чугас дьоҥҥор таһаарыма, былыт кэннэ син биир күн тахсар, кыһалҕалар хаһан эрэ син биир быһаарыллыахтара, киэҥ көҕүстэн холку буол. Араак, ханнык да түгэҥҥэ күүскүн буолбакка өйгүн туһан, кырдьыккын таһаара сатаама, сэниэҕин эрэ барыаҥ. Хахай, дьылыбыай кэпсэтиилэри ыытарга соччото суох күн. Сүрүн болҕомтоҕун дьиэни-уоту тупсарыыга анаа. Үлэ кэннэ киинэҕэ сырыттаххына ордук дуоһуйуоҥ. Кыыс, дьону салайар дьоҕуруҥ үрдүк таһымҥа тахсыбыт. Бу маны сөпкө туһаннаххына, инникитин улахан салайааччы буолуоххун сөп. Кытаат, туох барыта кыраттан саҕаланар. Ыйааһын, тапталлаахын кытта чуумпуга олорон кэпсэтиҥ. Кини эн болҕомтоҕор олус наадыйар. Киһиэхэ кыра да наада, оннооҕор биир тыл кынаттыырын бу да күн умнума. Скорпион, үлэҕэ кэккэ ситиһиилэр кэлиэхтэрэ. Салалтаҕын кытта үчүгэй сыһыаннааххын тулаҕар сылдьааччылар сорохторо ымсыырбыттыы көрөллөр. Дьону ырытааччылартан, хобу-сиби тарҕатааччылартан ыраах сырыт. Алҕаска барбыт тылгын бэйэҥ утары туттуохтарын сөп. Охчут, толкуйдамматах хардыылартан сэрэн, тугу эмит ылсыах иннинэ икки-үс төгүл саныыр, анаарар, үтүөтүн-мүкүтүн ыйааһынныыр хаһан да мэһэй буолуо суоҕа. Чубуку, эйигин өйдөөбөт дьонтон сылтаан санааҥ түһүөх курдук. Кимиэхэ да тугу да дакаастыы сатаама, бэйэҥ бэйэҕинэн сырыт. Күрүлгэн. Доҕотторуҥ эрдэ этиллибэтэх кистэлэҥнэрин арыйаннар соһутуохтара, ону чаҕылхай сонун гынарга ыксаама, өйдөө, эйиэхэ эрэнэр буолан арыллаллар, ол эрэли алдьатар сатаммат. Балыктар, айар куттаах дьон саҥа айымньыны күн сиригэр көрдөрөн астыныахтара, асчыт дьоҕурдаахтар туппуттара тупсан иһиэҕэ, киэһэлик чугас аймахтары ыҥыран чэйдэтэр туохтааҕар да күндү буолуоҕа. Күнү көрөөччүлэрбит тэттик оннорбут эһиэхэ кэпсиибит. Маар орто оскуолатын сэттис кылааһын оҕолоро радионан халайыллар сиппиир оҥорбуттар. Парарараран портативнай пластигы ыбааркалыыр тэрил оҥорбуттарын патеннаары сүүрэ-көтө сылдьаллар эбит. Көрүҥ эрэ, просто чуйбатта. Зың-зың-зың-зың-зың-зың-зың. Онуттан олоххо туһаныахха мин санаабар сөп 100%. Онтон салгыы Японияҕа хотой блогер кыыстан телефонун илдьэ барбыт дииллэр. Хата түбэһэн оруобун уста турбут, ону хотой арыы үөһээ тахсан баран төлөпүөнү бырахпыт. Дьэ бу курдук оттон көтөрдөр, кыыллар киһиттэн төлөпүөнү эмиэ былдьыахтарын сөп. Холобура мин билэрбинэн Таилаҥҥа эбисийээнэлэр эмиэ төлөпүөннэри былдьыыллар. Эп ити элбэхтик көстөр түгэнинник. Аны мээнэ устуман диэн да. Уонна ти телефеммит алдьанна. Ас диһанылар булаҕа дьэ, ол иһин кэлэн дьабараллар. Оннук Антон Санкт-Петербурга ботаническай садка Царица ночи диэн хибэкки тыллыбыт. Бу хибэкки хылга биирдэ эрэ тыллар. Ону да аҕыйах чааһынан төп-төрү бүтэр Царица ваниль хыттаах диэн хуруйаллар. Ха кэрэдиэ. Дьэ, онтон Эверест хайаҕа туристар үөһээ тахсаары уочараттаан тураллар. Маннык элбэх киһи бу хайаҕа тахсар дииллэр. Кырдьык даҕаны сэрэхтээх, онон булаана бутан дьулуурдаах уонна тулуурдаах эрэ дьон тахсар. Наһаа өр тахсан бараҥҥын өссө не уочараттаан турдубут эрэ диэх курдук биллэн турар үчүгэй хаартыска контент устаары механабар отон иччэ таххыбы киһи биллэн турар уочараты уочаракка турар бауллаа диэн. Бу оттон ни курдук биһиги тэтик хоннорбут эһиги эмиэ нэһилиэккитигэр, улуускутугар туох хонон баарын ыытыаххытын сөп. Биһиэхэ WhatsApp-ка хуруйбуттар дии Туймаада ыһыаҕын маны ааҕыаххара ыһыах буолар сирин тулатын асфальтаатылар дуу массыынаттан түһэн баран дьэ ыһыахтыыр сиргэ барыахха диэри буору хаар курдук хааман бараҕын былаачыйаҥ быраһаай хап-хара буолар игин диэн маннык хуруйаллар. Ата бар эрэрин механабар ити ыһыах туһуттан мин барыам этэ. Болхомтону улаханнык уурбат маайытыдан никэ. Аа, холобура, билигин дьоттон Азия оҕолорун чэрчинэ өссө элбэх киһи кэлиэ, онон хахалар бары үрдээ чүйдүк хахалыы, киэргэнэн, симэнэн, бу үс хатыҥ ытык сиригэр барыаххайын. Саамай хүрүнэ барыта бэйэбитин тулутаа. Ди бэйэбит хайдах сыһыаннаһабыт, оннук барыта барар. Үөрэ көтө. Үөрэ көтө, онон. Көрдөрөр уонна иһитиннэрэр саҥа күн биэрии Саха телевизионтыгар Руй Айхал хас биирдии көрөөччүбүтүгэр үтүө сарданан. Салгыы биэриибит устун баран иэбит ол курдук Дьокуускай куоракка көҕөрдүү үлэтэ киэҥ далааһыннаахтык ыытыллар, куорат уокуруктара, управалара, тэрилтэлэр көхтөөхтүк кытталлар. Кэлэр материалга Кыайыы пааркатыгар мас олордуутун туһунан сиһилии көрүөҕүҥ. Дьокуускайга Кыайыы паарката хара тутуллуоҕуттан сылын аайы Кыайыы саада диэн паарка иэнин көҕөрдүү аахсыйата ыытыллара үтүө үгэскэ кубулуйда. Аахсыйа чэрчитинэн Кыайыы пааркатыгар мас олордуутун субуотунньугар куорат уокуруктарыттан барыта 300 киһи тахсан көхтөөхтүк үлэлээтэ. Хас биирдии уокурук тыырыллыбыт анал сирин ыраастаан, хомуйан, барыта балтараа тыһыынча маһы олорто. Сүүсчэкэ саженец бэһээ ылан баран бу бүгүн олордо кэллэбит, олордубуппут. Ол быһыгар субботникты сылдьабыт, бөх хомуйабыт, от охсобут игин. Куорат населениетын син биир дьарыктаныха наада. Биһи куораппыт улаатан иһэр. То туох диэххэ сөп. Эни күлэ барыахтаах буоллаа дии син биир. Оннук үлэтэ суох буолар былаана куораппыт сайдыа суоҕа. Көҕөрдүү үлэтин чэрчитинэн Дьокуускай куоракка 17 тыһыынча мас олордуллара былааннанар буоллаҕына, билиҥҥи туругунан уонча тыһыынча мас олоҕун булла. Үүнээйи олордуута бэс ыйын 15 күнүгэр диэри бүтэрэ былааннанар. Губинскай уокурук тэрилтэлэрин үлэһиттэрэ 120 маһы олордон, балаҕан ыйын хүрбэ күнүгэр диэри көрөр-истэр, бүөбэйдиир түбүгэр умса түһүөхтэрэ. Да, он таһынан быйыл өссө хэбэккэ олоруохтаах. Онно эмиэ округтар көмөлөрүнэн хара буор аҕалан хытыарабыт. Бу холобура бу туохтар барыта хара буорунан туоланнар манна барыта хэбэккэ буолуохтаах. Последующем. Сылын аайы олордобут, сылын аайы били хорох приживайся гымматаҕын били туохтаан ылабыт. Онно саҥаны олордобут холобура. Бу кэмҥэ күнүн ахсын көҕөрдүү үлэтэ Кыайыы пааркатыгар эрэ буолбакка, Дьокуускай куорат уулуссаларыгар бара турар. Куорат ыраас, чээлэй, күөх үүнээйилэринэн киэркэйэрин туһугар былаан быһыытынан балтараа мөлүйүөн сибэкки, уонча тыһыынча сэппэрээк араас көрүҥҥэ олордуллуохтаах. Быйылгы көҕөрдүү үлэтин сүрүн уратыта дендролог салалтатынан барда. Екатерина Павлова үөрэхтээх киһи буоларын быһыытынан мас олордуу сүрүн албастарын көрдөрөн, сүбэлээн-амалаан биэрдэ. Сейчас у нас идет озеленение двух улиц. Это улица Ильменская и Пирогова, да, подрядчик «Зеленый рай». А улицу Ильменскую они почти закончили, сейчас перешли на улицу Пирогова. Также у нас сейчас уже начинается высадка однолетней рассады по площадям нашего города. Ну, конечно же, там имеются свои нюансы, и мы вот стараемся контролировать, чтобы не было никаких нарушений, чтобы все было сделано правильно. Мас олордуллубутун кэннэ хайаан даҕаны анал көрүү-истии, харайыы уонна харыстабыллаахтык сыһыаннаһыы баар буолуохтаах. Оччоҕо эрэ маспыт көҕөрөн, чэлгийэн, силиһэ бөҕөргөөн, улаатан кини куораты кэрэ көстүүтүнэн киэргэтиэҕэ. Хас биирдии куорат олохтооҕо куорат тупсарын, өрүү күөх буоларын туһугар кыһамньылаах сыһыана ирдэнэр. Маһы олордубут кэннэ салгыы көрбөтөххө, харайбатахха кэхтэр. Саҥа олорбут маска биэс күнүнэн хайаан да уу кутуллуохтаах. Атаҕар турбут мас үүнэ чэлгийэрин туһугар нэдиэлэ аайы уу кутан болҕомтолоох көрүүнү-харайыыны эрэйэр. Мин манна төрдүс сыл олордо дьон була. Мин маһым элбэх манна. Хас сыл кутуом Хас сыл хас сыл кэлэн бэйэм олордубут масыбын көрөммүн ханаам көтөҕүллэр. Ынарааттан хаалан хатыҥнардаахпын ынара манна бэстээхпин уонна бу. Манна бэстээхпин аа, инне хатыҥнаахпын, тэтиҥ баар, онно бэс баар. Ити хас эрэ сыллааҕыта олордубут. Ити китин сүүрбэ сыллаах олордубут мастарым бааллар. Ол да эн хатыҥын өлбөккө чобайдык сирэдиэ. Бар, бар, билин манна хаам тахытына уопсай ахсаана 9 тыһыынча кэриҥэ хатыҥ бар. Олор олохсуйдулар. Таһылын аайы хайра өлбүтү иһин олордан иһэбит. Ити процесс постоянно бара туруннаат, оччо биирдэ барар. Хас биирдии эр киһи отон туох чини уол оҕо төрүтөхтөөх онно мас олордуохтаах. Но дьиэ тутуохтаах. Ол иһин кэлэн эр бэрдэрин ыҥырабын мас олордун куораккытыгар. Куораккыт хайдарын туһугар оннук мас олорбуккут эһитинэ өр олоруоҕа. Көҕөрдүүгэ анал идэлээх үлэһит баар буолуоҕуттан куорат дьаһалтата ботаническай саад үлэһиттэрин кытта научнай үлэ ыытар. Ол түмүгэр от-мас олордуллуутун сүрүн кыһалҕалар быһаарыллыахтара, куорат уулуссалара дьэрэкээн сибэккинэн симэниэхтэрэ, үүнэр мас арааһа үксүөҕэ. Сардаана Худогизова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Бэс ыйын маныгы күнүгэр Москва куоракка ахсыс Азия оҕолорун оонньууларын мэдээллэрин сүрэхтээбиттэрэ. Бу түһэ сырда Азия оҕолорун оонньууларын тиэмэтигэр уонна эһиги иннигитигэр мэдээллэри көрдөрө, сэһэргии кэпсии кэллэ. Азия оҕолорун ахсыс Азия оҕолорун оонньууларын дирекциятын генеральнай директора Михаил Сивцев. Үтүө сарсыарданан. Михаил Петрович сарсыарданан дьэ Азия оҕолорун оонньуулара саҕаланара үс нэдиэлэ кэриҥэ хаалла. Бэлэмнэнии хаамыта хайдаҕый билиҥҥи туругунан? Тан үгүс дьиэ долгутар, биһи да долгуйабыт. Ол эрэн тан бэлэмнэнии хаамыта былаан быһыытынан баран иһэр. Вот билигин түмүктүүр үлэлэр буола тураллар. Ол эбэтэр хайа эрэ уопсайдар сууйуллан, сотуллан, мебеллэрин оннугар турараллар. Вот ханнык эрэ спорт объектара бу бүтэһик ремоннарын үлэлэрин хаамыытын түмүктээн эрэллэр. Сүҥкэн улахан ремонт Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет уопсайыгар, кини объектарыгар бара турар. Ол эрэн былаан быһыытынан биһиги бу бэс ыйын 22 күнүттэн уже ыалдьыттарбытын, оҕолорбутун уопсайдарга түһэрэн олордуохтаахпыт. Культура программатыгар кыттар оҕолорбут бэс ыйын 12 чыылатыттан кэлэннэр уже олоруохтаахтар. Куорат ылан көрдөххө, куорат эмиэ в принципе дьиҥэр улахан аҥаара бэлэм диэххэ сөп. Вот кырдьык туораттан көрдөххө араас оннук маннык үлэлэр бара тураллар, олор онтон кэмигэр бүтүөҕэ. Азия оҕолорун саҕалана барыта сөп буолуоҕа. Отахдара Азия оҕолоро били халгына кэлэр дии, бэлиэр ити билбортарга, баннердар игин ото биһиги көрөбүт дии, онуттан упсанан саҥа күҥҥэ эмиэ элбэхтэр, эмиэ үлэтэ онтон даҕаны атын хайысхаларынан үлэ күүскэ барар. Упсанан төһө элбэх кыттааччы кэлэрэ былааннанарый? Билиҥҥи туругунан биһиги үс аҥаар тыһыынча кэриҥэ киһини күүтэбит. Вот, олорон командалар билиэттэрин ыла сылдьаллар. Билиэттэрин ыллахтарына чопчу ахсаан биллиэҕэ. Ону таһынан хэттүүстэн тахха судьуйа манна оҕолорбутун күрэхтэһиигэ вот сыаналыахтара. Вот ону таһынан биһиги ыҥырыылаах ыалдьыттарбыт кэлэн кыттыахтара. 1900 волонтер баар буолуоҕа, 1900 кэриэтэ вот, культурнай программаҕа кыттар араас улуустартан кэлбит ыччаттарбыт, биһиги бэйэбит оҕолорбут баар буолуохтара. Иннигэнэн уопсайа сабаҕалыырбытынан 8-9 тыһыынча киһини вот, биһиги уопсай тэрийэр бөлөх олороллорун, аһыылларын, айанныылларын дьаһайыахтаахпыт. Онно куорат дьоно бары бэлэмнээх дьыала. Ата күрэхтэһиилэртэн ураты спортсменнар өссө туох культурнай тэрээһиннэр күүтэллэрий? Культурнай программа түтталан көдөхөттөн бастатан туран биллэн турар биһиги культурабыт таһаралаах үлэчилэрэ бу үлэһиттэрэ открытиебытын вот бэлэмнии сылдьаллар. Биһиги норуоппут культуратын эмиэ үгүс норуотка омукка көрдөрөр курдук гына. Вот, ону таһынан Дьокуускай куорат үрдүтүнэн Орджоникидзе площадь буоллун, Дружба буоллун, араас театрдарбытыгар, музейдарбытыгар выставкалар буоллуннар барыта бэлэмнэнэн вот бэлэм тураллар. Культурный парк диэн баар буолуоҕа, Комсомольская площадка, ити быйыл улахан ремонт буолла. Итиннэ туспа күн аайы дьоҥҥо-сэргэҕэ, ыччакка хасыр оҕолорго, киһээҥҥэ түтүөр ыччакка аналлаах тэрээһиннэр буолуохтара, кэнсиэрдэр буолуохтара. Уонна биһиги бу оонньуубут геройдарын, күрэхтэһии кыайыылаахтарын күн аайы итиннэ чиэстиэхпит, медаль туттарыахпыт. Дьэ, мэдэл диэбиккэ диэри бу этин ааспыкка курдук дойду тэбэр сүрэҕэр дьиэ бэс ыймастыы күнүгэр дьэ бу мэтээллэри буоллун, экипировкалары, судьуйаларга, волонтердарга дии сүрэхтээһин буолла ол туһунан дьэ сиһилии кэпсээ тугун ханныгын. Москва куоракка Россия Олимпийскай комитета. Ону таһынан Россия спордун министерствотын кыттыылаах вот араас тэрилтэлэр, спорт эйгэтигэр үлэлиир тэрилтэлэр уонна самое главное Москва куорат оҕолорун сборнайын иннигэр биһиги Азиябыт оҕолорун медалларын сүрэхтэрин буолла. Медальбитин кыртык кэпсээтэххэ бу сүрүн сыалтата диэн бастатан туран сэргэни биһи көрөбүт ортотугар. Оттон сэргэ диэн биһи билэбитинэн бу сиргэ хаһайын баар диэн. Азия оҕолорун хаһайыттара биһиги, саха норуота. Вот, инна линиянан дьиҥэр ти үчүгдүк өйдөөн көрдөххүнэ кыталык кынатын дайыыта ол суола. Вот, кыталык үҥкүүтүн көрбүт киһи дьоллоох киһи диэн, ону көрдөрөбүт. Оннотон медальбит иккис өттүтүн ылан көрдөххө, инна Бу саха сириттэн эмиэ биир улахан билиҥҥи туругунан аан дойдуга биллэр международный комитет Дети Азии диэн бар, ол кини логотиба бар, доҕордоһуу, норуоттары кытары бииргэ буолуу символа болар. Мин биле аха тутан хабан көрдө биирдэ сынар дииллэр дии. Бу көрө Мин баҕаста маннык биле көрбүт киһиген. дии. Кыһыл көмүһүллүнду. Аа, кыһыл көмүһүллү кабили саха командата дэргэл элбэх маннык медалленнин. Яман ылан көрөхпүн хэптээн көҥүлгүнэн. Биллэн турар, биһиги оҕолорбутугар ыалдьабыт, уонна тэрийээччилэр бу курдук үрдээх үчүйдүк. Кыһыл көмүс. Дьэ, манытын бастыҥ спортсменнар түстэригэр илньахты ияны олободоччу эбит дии, а? Аты миэхэ туттараҕын дуу? Туттар бэбэм тутулмаста. Да, бу көр бортугар дьэ сэргэ чахчы мэ. Дьэ, аны мин уочаратым. Дьэ, вай, кырдьык чахчы ыйааһыннаах эбит. Михаил Петрович, эн бу Азия оҕолоро Оонньуу, ото бу төрөөбүт дойдутугар дьэ саҕаламмыт сиригэр төннөр, биллэн турар ол улахан суолталаах буолар биһиэхэ дии, хас биирдии республикабыт олохтооҕор. Эн санааҕар сүрүн суолтата бу оонньуулар туохха диэханыгыный? Экономикаҕа вот бу биһиги куораппыт сайдыытыгар именно республикабыт имиджа тупсарыгар, спорт сайдыытыгар, чөл олох диэн сайдыытыгар этиилэри хатылаабаппын. Ити чахчы баар суол. Ол эрэн бүгүн ханаабар бу быйыл дьиэ кэргэн, онно оҕо сыла да. Вот, Россия дьиэ кэргэн, Вот, бу сыл буолара олус суолталаах дии саныыбын. Төтөргө бастатан туран оҕолорго туох суолталааҕый диэн ылан көрөр ыплакка ыччаттарга биһиги оҕолорбут араас омук оҕолорун иннигэр Россияттан кэлбит оҕолорго бэйэлэрин кыахтарын көрдөрөр вот именно көрдөрүөхтэрэ вот инник көрдөрөр кыахтаныахтара вот ол бэриллэр кинилэргэ вот күрэхтэһии эрэ өттүтүнэн буолбатах вот спортсменна бу түс тахха оҕо вот бэйэлэрин саастылаахтарын эт саастылаахтарын кытары күрэхтэһиэхтэрэ бэйэлэрин кыахтарын көрдөрүөхтэрэ оларын биһиги ыччаттарбыт бу 1900 волонтер быһыытынан тэрийээччилэр буолуохтара Вот, биһиги ыччаттарбыт 1800 оҕо араас улуустартан бу Андрюшкинаттан араас бэйэбит чугас улуустарбытыттан кэлэннэр манна кыттыахтара. Ол түмүгэр кинилэр бэйэлэрин дойдуларыгар эмиэ кылааттарын киллэрэллэригэр туһа буолуо. Үчүгэй. Хас күннэргэ буоларый ханатыахха сөбүй? Бэс ыйын 25 күнүгэр дьоммут бары кэлиэхтээхтэр. 26 күнүгэр открытиебыт. От ыйын 6 күнүгэр закрытиебыт. Дьэ, күүтэбит. Күүтэбит долгуйан Азия оҕолоро Дьокуускай куоракка күн доҕоттор, онтон хас биирдии киһи долгуйар үтүө түһүлгэтэ. Оннук. Үтүө сарсыарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Дойду бырабыылыстыбатын үпкэ министиэристибэтэ налог тиһигин тупсарыыга диэн киллэрбит көнөрүүлэрин биһирээтэ. Ол эбэтэр НДФЛ ыйга хамнастара 200 тыһыынча халковайтан саҕаланар дьоҥҥо үрдэтиэхтэрэ. Өскөтө ыйга 205 тыһыынча халковай хамнастаах дьон 200 тыһыынчатыгар 13 бырыһыннаах налог түһэр, онтон 15 бырыһыннаах налог ордубут 5 тыһыынчатыгар эрэ ааҕыллар. Чурапчы улууһугар бурдугунан уонна ыһыыннан дьарыктанар хаһаайыстыбаларга саҥа техникалары туттардылар. Республика уонна улуус өйөбүлүнэн сүөһү эбии аһылыгын бэлэмнээһин программатын иитинэн биэс хаһаайыстыба МТЗ тракторы, икки хаһаайыстыба бурдук ыһар уонна биир хаһаайыстыба пресстиир техниканы ыллылар. Бу тосхолунан аҕыс сыл устата элбэх үлэ барда, ол иһигэр материальнай-техническай базаны бөҕөргөттүлэр. Бааһыналарга ыһыы сириэниэнэ кэҥээтэ, күрүө-хаһаа туттулар. Маны таһынан улууска үһүс сылын Сирия пилотнай бырайыак төһүү буолар. Биһи хаһаайыстыбабыт уонча сыл буолла. Тугунан эбиэс ыһыытынан, основном бурдук үүннэриитинэн дьарыктанабыт, өр сыллаах оту ыһабыт, однолетканан да дьарыктанабыт. Быйыл 106 га ыһыылаахпыт, ыһыыбыт бүтэн турар. Уонна бу саҥа техника кэлэн бааһынаҕа күүс-көмө буолуо диэммит эрэлбит улахан. Сайсары күөл Триумф таһынааҕы кытылын тупсарыы үлэтин бэлэмэ хэттон бырыһыаҥҥа тэҥнэстэ. Главстрой тэрилтэ иһитиннэрбитинэн Азия оҕолоругар диэри үлэ толору түмүктэниэҕэ. Маны тэҥэ спортивнай комплекс уонна филармония тумулары икки ардыгар ыытыллар үлэни түмүктүүр былаан турар. Онтон күөл кытылын төгүрүччү тупсаран бу күһүн бүтэриэхтэрэ. Бэлиэтиир буоллахха, тустаах эбийиэккэ барар үлэ Дьокуускай мастер-былаанын олоххо киллэрии чэрчитинэн ыытыллар. Аммаҕа Олоҥхо ыһыаҕын көрсө Амма нэһилиэгин холбоһуктаах тэрилтэлэрэ субуотунньукка таҕыстылар. Ол курдук ааспыт нэдиэлэттэн саҕалаан тэрилтэлэр хас биирдиилэригэр анаммыт учаастактарыгар тахсан ырааһырдыы үлэлэрин ыыппыттара. Маны тэҥэ бу соторутааҕыта Олоҥхо ыһыаҕа ыһыллар Иннокентий Швердин аатынан сынньалаҥ пааркатыгар бары маассабай субуотунньукка таҕыстылар. Күргүөмнээх үлэттэн ким да туора турбакка, тутуу үлэлэрин кэннэ хаалбыт бөҕү-саҕы ыраастаатылар. Маны тэҥэ бу нэдиэлэҕэ Артур М хаһаайыстыбатыттан сакаастаммыт 10 000 сэбэкки кэлэн миэстэлэрин булуохтара. Манна эмиэ олордуу үлэтигэр субуотунньуктар ыытыллыахтара. Улахан үлэ бара турар. Билигин бу киин түһүлгэбитигэр баар строительный мусоры төбөҕө хаҕы хатырыктар баттан ыраастыахтаахпыт. Онуттан киркэйи барыахтаах буллаҕа диэн арый үлэбитин үмүрүтэбит бүгүн. Онуттан кэлэр нэдиэлэттэн эмиэ среда пятница кыра-кыралаан туспа хадаанньалаах тэрилтэлэри ыыталлыахпыт, онтон хомунуохпут, онтон олоҥхо ыһыаҕын ыытарга бэлэм буолуохпут. Уопсайынан бүгүн Амма нэһилиэгэр баар тэрилтэлэри барыларын ыытааппыт, онтон максимально бары кэлэ сатаатылар. Дьокуускайдааҕы нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун киинэ сааһын ситэ илик оҕолору үлэҕэ ылыыга сайаапкалары хомуйар. 14-тэриттэн 18 саастарыгар диэри оҕолор толорута суох үлэ күнүгэр араас эйгэҕэ дьарыктаах буолуохтарын сөп. Сүрүннээн оҕолору тэрилтэлэргэ көмөлөһөөччүннэн, баһыылка таһааччыннан уонна официанынан ылаллар. Маныаха республика үөрэҕин уонна билимин министиэристибэтэ иһитиннэрбитинэн, киин куоракка 2 тыһыынчаттан тахса оҕо үлэннэн хааччыллыахтаах. Мантан 401 оҕо дьарыктаах буолуу сулууспатын органнарыттан үбүнэн өйөбүл ылыахтаах. Былырыын Дьокуускай куорат үөрэх салалтатын кытта былаан оҥоһуллубута. Ол түмүгүнэн куоракка 2 тыһыынчаттан тахса оҕо үлэ миэстэнэн хааччыллыбыта. Онтон 837 оҕо биһиги сулууспабыт нөҥүө үлэ булан хамнас таһынан эбии көмө харчы ылбыттара. Ол курдук бу ааспыт ый 30 күнүгэр оҕо жармарката булан ааспыта. Онно 18 тэрилтэ кыттыыны ылбыта. 200 рабочий местаны предлагайдаабыттара. Тыһынча оҕо кэриҥэ кэлэн манна үлэ миэстэтин көрөн ааспыта. Тимир сахалыы киинэ Забайкальскайдааҕы норуоттар ыккардыларынааҕы 11 киинэ фестивалигэр көрөөччүлэр биһирэбиллэрэ номинацияҕа кыайда. Итиэннэ киинэ режиссера Николай Корякин бастыҥ режиссер аатын ылла. Бэлиэтиир буоллахха киинэ режиссера бэстибээллэргэ үһүс төгүлүн бастыҥ режиссер аатын ылла. Ол курдук бастаан Зимний фестивальга, онтон Чебоксарытааҕы норуоттар ыккардыларынааҕы фестивальга бастыҥынан ааттаммыта. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Тыа сирин үрүн дьарыга биллэн турар тыа хаһаайыстыбата сылгы-ынах иитэн, бэйэ продукциятын дэлэттэн, ди эмис сет, бу үрүҥ ас киэһэ биллэн турар суора тиһэрин туохтааҕар да күндү буолбат. Билигин оттон маҕаһыыннарга көрөбүт те барыта эбиэ биликтээх араас ол бу диэн оттон билигин тыа хаһаайыстыбалаах дьон бу сүөһүлээх сылгылаах дьон саамай этэргэ ылы туох даҕаны эбилигэ суох бэйэ аһын аһыыр ол буолар киһиэхэ доруобуйатыгар иҥэмтиэлээх уонна чөл турук доруобуйа доруобуйа бар була барыта бар ол биллэн турар аһыыр аспытыттан быһаччы тутулуктаах буолар. Ол курдук туруу үлэһит дьонноох Чурапчы улууһугар үлэ хайдах барарын салгыы биһиги устар бөлөхпүт сырдатар. Тыйыс тымныылаах унньуктаах уһун кыһын кыйданан күөххэ үктэнии саха киһитигэр ураты улахан суолталаах үрдүк үөрүүлээх кэм. Чурапчы улууһугар айылҕа маанылаабыт кэрэ сирэ Мындаҕаайы, сыспай сиэллээҕи хороҕор муостааҕы хото иитэргэ табыгастаах үтүө дойду. Манна Амма өрүс хочолоругар бааһына үлэтэ баһаамнаан, сайылыкка көһүү түбүгэ үгэннээн турар. Мындаҕаайы сүөһү иитэр кооператив ыһыынан дьарыктанар Данил Павлов салайааччылаах сайдыы хаһаайыстыбаны кытта бииргэ үлэлэһэн, дуогабар быһыытынан хардарыта көмөлөсүһэн үлэлииллэр. Эбии аһылыгын кини бэлэмнээн биэрэр, дуогабар бэрээдэгинэн. Отунан ити Данил кытта бииргэ үлэлээбит быһыытынан бу эбии аһылыкка ол эбэтэр сиилэс бэлэмнээһинигэр сенаж уонна оттон быйыл от ыйын ити үчүгэй хаачыстыбалаах отуламмыт уонна кини бурдук туора бурдугунан игин кэккэ дуобарбытынан үлэлэһэммит дьаһата олоробут. Данил Павлов хаһаайыстыбата быйыл үс сүүстэн тахса гааҕа туорахтаах култуураны, 200-тэн тахса гектар кормовой култуураны ыһар былааннаах. Онон улуус хаһаайыстыбаларын сүөһү эбии аһылыгынан хото хааччыйыаҕа. Маннык ыһыынан дьарыктанар сүөһү эбии аһылыгын миэстэтигэр бэлэмниир хаһаайыстыбалары өйөөн, улуус уонна республика өттүттэн Утарыта үбүлээһиннээх кормопроизводство программатынан соторутааҕыта улуус аҕыс хаһаайыстыбатыгар сельхозтехникалары туттардылар. Хаһаайыстыбам отон бурдугунан дьарыктаммытым уоһу буолла. Инньэ гынаммын бу быйыл тыраахтарга субсидия тиксэммин онно тыа хаһаайыстыбатын бу мин бурдук бурдукка үлэлиэхтээх уонна онтон туох хаһаайыстыба атын үлэтигэр барытыгар. Маннык программалар баар буоланнар биһиги хаһаайыстыбаларбытыгар төһүү күүс буолаллар. Аҕыс сыл тухары элбэх үлэ-хамнас барда. Ол курдук биһи материально-техническэй базабыт бөҕөргөөтө, баһаналарбытын сөргөхсүттүбүт, күрүө тутаммыт, ыһыыбыт иэнэ кэҥээтэ, уоннуттан сүөһүбүт, сылгыбыт эбии аһылыгын бэлэмнээһин күүскэ барда диэн. Чурапчы улууһа урут-уруккаттан кураанныыр, ардыгар аһыҥа ыһар дьыллардаах. Онон ходуһа сирин оҥоруу, нүөлсүтүү, сүөһү эбии аһылыгын бэлэмнээһин тыын боппуруос. Сир ийэ диэн пилотнай программабыт үрдээх күүскэ үлэлии олорор. Дьон сэргэ үрдээн үөрэннэ, сир оҥоруутугар биһи буллана хайдах да буолбутун иһин бэйэбит бу хороҕор муостаахпыт, сыспай сиэллээхпит кыһыны туоруур аһылыгын миэстэтиттэн, бэйэлэрин дьиэлэрин уоттарыттан, алаастарыттан аспытын булунуохтаахпыт диэн өйдөбүлүнэн үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Бу курдук республика улуус өттүттэн биир ситимнээх үлэ ыытыллан тыа хаһаайыстыбата туруктаах буолуутугар кэскиллээх үлэ ыытыллар. Анна Семенова, Саҥа күн, Чурапчы. Күндү көрөөччүлэрбит оҕо саас сылыгар Тооку өрөспүүбүлүкэтээҕи оҕо ханаала сүрэхтэннэ. Оттон ханаалы ханна көрүөхпүтүн сөбүй? Ол курдук Ростелеком IPTV Wink Хүрбэ төрдүс ханаалыгар. Орион Экспресс спутниковай ТВ телекарта бэһин үс ханаалыгар. Лайвстрим IPTV смартрешка 316 ханаалыгар. МТС IPTV 505 ханаалыгар. Уонна 114 Саха сиринээҕи IPTV 105 алтыс ханаалыгар. Итиэннэ Билайн кабельнай телевидение 28 ханаалыгар көрүөххэ сөп. Тооку ханаалга сахалыы тылбаастаммыт Россия биллэр ойуулуктара билиини үксэтэр, үөрэтэр таһаарыылар, сахалыы элбэх сиэриэлээх эһиги сөбүлүүр ойуулуктаргыт сүрбэт түөрт чаас устата көстөллөр. Тооку эн оҕоҥ бастакы ханаала. Күндү көрөөччүлэрбит, Тооку оҕо ханаалын көрүҥ, көрдөрүҥ оҕолоргутугар ийэ тылбыт баар буоллун, оҕолорбут сахалыы итилээх буоллун. Оннук хас биирдии алаһа дьиэҕэ саха тыла саҥардын. Биһигиттэн ылайдаххына имһирбэт өрүс ханаалын көйөххүтүн сөп оҕолоргутугар ойуулук оонньоото биллэн турар биһигини кытта бииргэ буолун диэн этэбит. Кылгас, онуттан бу WhatsApp иитинэлгэ эмиэ тохтоон аһыаҕын, ол курдук биһиэхэ эҕэрдэ көтөн кэллэ. Хорула олохтооҕо Николаев Иван Николаевиһы бэҕэһээ төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит диэн суруйаллар. Баҕарабыт оҕолоруҥ тапталларыгар угуттанан, сиэннэргин көрсөн сүүс сааскар тиий. Төрөөбүт Хорулаҥ айгыр силик айылҕата, ыраас уулаах сатаҥ күөллэрэ, ыллыыр ходуһалара араҥаччылыы, арчылыы сырыттыннар диэн алгыстаах тылбытын тиэрдэбит. Аһыматтан, Үөдэйтэн, Хорулаттан балтыларыҥ, бырааттарыҥ наһаа үчүгэй биһиги эмиэ эҕэрдэҕэ кыттыһабыт. Ото хас биирдии дьиэ бу хаһаайката толкуйдуур булуктаах тугу астыыбытый, тугу күндүлүүбүнүй диэн маныаха дьаһасчыттар биэриттэн иһигэр сөп эгэлгэтин көрүөххүтүн билиэххитин сөп өссө асты кэлбит киһи тус олоҕун онтон даҕаны атыны кэпсиир. Ырыаһыт буолбуккун кыл да түгэҥҥэ кэмсиммэтэҕин? Оо, ханнык да түгэҥҥэ олох кэмсиммэппин. Билиҥ олох наһаа таптыыбын. Олох били этээччилэр де урук маннык кэмҥэ төннөн хааллаххына туулар дыаҥ этэйин диэннэр ыйытааччылар дии оннукка былаан мин этэбин туу да олордым мин мин бэйэм олорбут олоҕум олох тохтон да кэмсиммэппин хаама хүрүнэ олоххо Дьахтарга да буоллун, эр киһиэхэ да буоллун, хаамай хүрүнэ бэйэн таптыахха наада. Оччоҕуна Бэйэни. Аха, бэйэни. Аха. Бэйэн таптыахха наада, бэйэни үрдүктүү тутуохха наада. Бу били эгоизм диэн буолбатах этиһэ. Аха, оттон били аһара өрө барбакка диэн курдук һэ. Онна бэйэҥ таптыыр дьыалаҕын дьарыктаныахха наада. Оччоҕуна олоҕуҥ били эйиэхэ маннык утары барар. Ол бэйэҕэр таптал баар буолан, ол тапталгын үллэстэҕин буллаҕа Үллэстэҕин, аха, оччоҕуна дьон эйиэхэ тардыһар буолар, тугу били турар мытыһылгын хитиһэр буолаҕын, аха, уонна били тугу туппутуҥ барыта табыллан иһэр. Дьэ, асчыттар биэрикин доҕоттор, бу манна дьэ олус элбэх эгэлгэ аһы астыыллар, айар куттаах дьон кэлэн бэйэлэрин олохторун кэпсииллэр, уонна тугу кэпсииллэр идэйэ? Асастаанар буолбакка биһи манна бу киһини бэйэтин эмиэ араас өттүттэн арыйабыт. Онно бу сезоҥҥа сезону түмүктүүр асчыттар биэрии таһаарыыларын олох көтүппэккэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Саамай тугу маннык эн билэ олох биһирии көрбүккүн туга астаабыттарай? Элбэх буллаҕа дии. Холобур, биир хаамай өйдөнөн хабыннык вау дии. Туох этэ тайах муннун буһарбыта. Муннун да. Муннун. Бай, Тайах муннун сии сылдьыбытын? Уох буллаҕа дии. Аны сиэхпин баҕардым хайдах эрэ дии курдук дии. Ото билигин аһыы олорор көрөөччүлэрбитигэр үчүгэйдик чэйдээн, минньигэс иҥэмтиэлээх аһылыгы баҕарабыт. Доҕоттор, саҥа ыйга туох эрэ уларыйыы киирэр. Дьэ, да өттүгэр буоллун, тугу эрэ көннөрөн, хитэрэн-хоторон биэрэллэр. Ол ким эрэ үөрдэр, онтон ким эрэ хомотор. Холобур, бу бэс ыйыттан күн доҕоттор, сайынын эн өскө бу кыһыҥҥы туохтаах буоллаххына, кыһыҥҥы хатыылаах, көлөһөлөөх буоллаххына, бу эрэһиинэлээх тимир көлө хуоппарын Ыстыраап тыахтара, ой-ой-ой. Ол курдук буруйданааччылар биэс мөһөх солкуобайга ыстарааптаныахтара диэн эттилэр. Онуоха кыһыҥҥы липучка көлөһө эрэһиинэлээх тимир көлөҕө быырдыбыл тархаммат эбит. Россияҕа кыһыҥҥы хатыылаах көлөһө эрэһиинэлээх тимир көлөҕө бэс ыйын бастыы күнүттэн балаҕан ыйын бастыы күнүгэр диэри айан сырыы бобуллар. Маннык ирдэбил дойду бырабыылыстыбатын урааҕынан 2023 сыл балаҕан ыйын бастыы күнүгэр ылыллыбыта. Чуолаан олоххо киирбит уурааҕынан сайыҥҥы кэмҥэ суоппар бэс ыйын бастакы күнүттэн балаҕан ыйын бастакы күнүгэр диэри тимир көлөтүгэр кыһыҥҥы хатыылаах көлөһө эрэһиинэтин туһанар буоллаҕына бастакы сырыыга хэрэтиилэр. Онтон иккис сырыыга эйигин бырастыгымматтар 5 мөл холковой төлүүргэр күһэллэҕин. Онон дьэ суоппардар болҕойуҥ, көлүөһэҕитин көрүнүҥ уонна кыһыҥҥы көлүөһэни сайыҥҥыга уларытыҥ диэн ыҥырабыт. Орохтор маннык индиллэр. Мин бу кыһыҥҥы эрэһиинэбинэн сылдьыам, онтон кыһын буоллаҕына үчүгэй кыһыҥҥы уларытыам диэбит курдук. Билигин ол хомойуох иһин табыллыбат. Ата 5 сыл устата саҥа күн биэриигэ таһарааччы редакторынан үлэлээбит биһиги тыктыыр убаастыыр киһибит Владимир Малуков үлэтин түмүктээн бочуоттаах сынньалаҥҥа барда. Биһиги Владимир Николаевичка бары үтүөнү, кэрэни, сырдыгы, ырааһы баҕарабыт уонна кытаанах доруобуйаны биллэн турар дии. Өр сылларга бу курдук саха телеметигэр тарбахха баттанар биир биһиги сүдү киһибит буолар. Владимир Николаевич туһунан Аскалон Семенов сюжетыгар көрүөххэ. Владимир Николаевич үлэтин күнэ сарсыарда 6 чааска саҕаланар. Бу Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания студийна павильонун аппаратнайыгар кини таһаарааччы редактор быһыытынан үлэлиир. Саҥа күн саха сатаабата суох эйгэ биэриилэр күн аайы тохтобула суох быһа бииргэ үлэлииллэр. Онно ыытааччы бэйэтин эпиирэ зысын курдук сааланан тахсарыгар, бириэмэтэ лоппааччы түбэһэригэр Владимир Николаевич куолаһа тирэх буолар. Бүгүн сарсыарда эмиэ саҥа күн уочараттаах таһаарыыта быһа эпииргэ тахса турар. Аппарааттан иһигэр үлэ күөстүү оргуйар. Арай барыларын харахтарыгар эмиэ да курус, эмиэ да сылаас үөрүү кыымнара күөдьүйэр курдуктар. Бэлиэр барыбытыгар убаай кэриэтэ буолбут күндү киһибит Владимир Молуков бочуоттаах сынньалаҥҥа баран эрэр уонна бүгүн түмүктүүр үлэтин күнэ. Кырдьык киһи иһин долгуйар эбит, тоҕо диэтэххэ эн түмүк таһаарар кэмиҥ. Хайдах олордум, хайдах үлэлээтим, кимнээх миэхэ көмөлөстүлэр, кимнээх күн буоллулар, кимнээххэ мин тугунан эрэ көмөлөстүм диэн. Онон ылан көрөр эбит буоллахха, сэмин иһин 30 ордугун сэттэ сыл тухары бу национальнай көрдөрүү иһитиннэрэр хампаанньа үлэтигэр сэмэй да буоллар, бэйэм кылааппын киллэрдим. Кини саха телевидениетигэр 1987 сыллаахха кэлбитэ. Ол саҕана эдэр эрчимнээх уолу биллиилээх комментатор Вячеслав Степанов таба көрөн ыҥырар. Тыла-өһө тобуллаҕас, саҥата-иҥэтэ устар ууну сомоҕолуур эдэр киһини тута сөбүлээн, бастатан туран араадьыйаҕа аныыллар. Онно тиийбитим Алексей Семенович олорор, Макар Баишев баар, табаарыһым Александр Борисов баар, тэһин киһи үлэлиэх курдуктуу диэн санаан эрдэхпин аны Лия Егоровна Николаева диэн оччолорго общественно-политическай биэриилэр хотуннара кэлэн хаһыытаппытынан хаһыытаабатаҕым да буоллар хаһыытаппытынан туута тутан ылан эн бу араадьыйа киирбэккин биһиэхэ телевидение бараҕын уонна пропаганда отделыгар редактор быһыытынан үлэҕин хаҕалыыгын диэн. Бастакы биэриитэ ол саҕана тупсаҕай көстүүлээх, аныгы тииптээх хотоннор тустарынан этэ. Онтон саҕалаан уопсастыба, политика хайысхаларын сырдатар таһаарыыларга ыытааччынан да, корреспонденынан да бэрт ситиһиилээхтик үлэлээбитэ. Добрый вечер, уважаемые телезрители. Сегодня 31 марта. В эфире программа «Диалог с властью». Кэлин үчүгэйиэн бу сиргэ итиэннэ дьоҕур биэриилэрэ бар дьон тапталын ылбыттара. Онно этиллибит оҕону иитиигэ эр дьоҥҥо, дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах туһалаах сүбэлэр үгүс дьоҥҥо көмөлөспүттэрэ буолуо дии саныыбыт. Осанын телевидениеҕэ саас сааһы билиммэт телевидение дьиҥинэн. Манна эдэр эрэ дьон үлэлиэхтээхтэр диэн буолбатах. Дьиҥинэн олоҕу билэн, опытыран, били этэргэ дылы багажтаах киһи эфиргэ таҕыстаҕына кини хайдах даҕаны тиэмэни арыйар кыахтаах уонна хайдахтаах даҕаны тиэмэттэн киһи киниттэн элбэххэ үөрэнэр буолар. Оннук киһи Владимир Николаевич. Фокускун оҥорор эрэ пятерка. Тохто. Тохто билин ботах. Чэ. Биэс сылтан бэттэх саҥа күн саха сатаабыта суох уонна эйгэ биэриилэргэ таһаарааччы редактор быһыытынан үлэлээтэ. Таһаарааччы редактор бастатан туран үрдүк дисциплинэлээх буолуохтаах. Тоҕо диэтэххэ, биэрии сарсыарда иһиттэҕэ саҕаланар, онооҥҥо диэри сааһыланан бүтүөхтээх, микрофоннай паапката оҥоһуллуохтаах, техниктэр, оператордар, ыытааччылар бука бары биир санааҕа түмсэн үлэҕэ бэлэм буолуохтаахтар. Дьэ онно кыратык хааччыйар итимин идэмэбит, наһанаатахпына. Онно кэлэн дьэ бу биэрии хайдах барыахтааҕын, ис тутулун, сюжеттарын, кэлиэхтээх ыалдьыттар кимнээх буолалларын уонна сөптөөх кинилэр тустарынан сөптөөх регалияларын биэриэхпин наада. Ону хааччыйбытым миэхэ тым биллэн турар санаабар үчүгэй курдук. Тоҕо диэтэххэ саха тыла Сахалыы сөпкө саҥарыы, сахалыы сөпкө суруйуу итимин ыалдьар эйгэм буолар. Кини үлэтин ис сүрэҕиттэн таптыыра, оҥорор дьайыыларыттан, кыһамньылаах сыһыаныттан арылхайдык көстөр. Биһиги хампаанньабыт биир эйэлээх дьиэ кэргэн кэриэтэ, диэн этэр санаата барыбытын да үрдүккэ кынаттыыр. Ытыктыыр киһибитигэр астык сынньалаҥы, тус олоҕор дьолу-соргуну баҕарабыт. Аскалон Семенов, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Сия оҕолоругар сүүмэрдээһин туһунан бу түһэ сырда кэпсэтэбит. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр. Көҥүл тустууга Россия Федерациятын спордун маастара, Хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара, старший тренер Платон Савинов уонна Хапсаҕайга Саха Республикатын сүүмэрдэммит хамаандатын салайааччыта, Саха Республикатын спордун маастара Вячеслав Данилов. Үтүө сырынан. Платон Егорович эйигиттэн саҕалыахха кэпсэтиибитин. Бу 2000 сыллаахха ыытыллыбыт Азия оҕолорун оонньууларыгар бэйэн эмиэ кыттыбытын, ону ааһан көҥүл тустууга чемпион буолаҕын. Туһунан ахтан санаа аһыахха эрэ хайдах этэй? Оттон биһи бу номнуо бүтүө сылаастаах. Холобура, 2 сыллаахха эмиэ бу бабаччаларга олабаччы айын холобура куйаас сайын эмиэ бэлэмнэнии бөҕө биһи Сивцев Степан Петрович салалтатынан оннуттан Сивцев Иван Николаевич салалтатынан көҥүл тустууга дьиэтээди бэлэмнэммиппит 2 сыллаахха оннуттан ол кэмнэргэ элбэх сбордарга элбэх күрэхтэһиилэргэ дьыыппыт. Оннуттан араас били отбор отборочный күрэхтэһиилэр буолбуттара. Оннуттан барытыгар били республиканнан бу араас күрэхтэһиилэринэн бу кыайыылары көрөннөр оттон онно хүмэрдээн ылбыттара. Оннук ээ. Дьэ эккинэн хааҥҥынан билбит киһи буолаҕын. Оҕо киһи буоллаҕын дьонно дии. Төһө үчүгэй Это чей бэһ уллаайы Бу өйдүүбэр туохха буолбута 50 лет победы полтинникка. Оннуттан олох тобус-толору киһи этэ. Ханан да киһи хатаан олорор миэстэ суох диэбит курдук. Оннуттан биһи күрэхпит почти бүтэһик күрэх киһи инньэ гынан күрэхтэһээччилэр даҕаны, көрөөччүлэр да наһаа олох элбэхтэр этэ. Оннуттан ол хаана бу Корея бөҕөстөрүн кытта основной киирсии буолбута. Ол корейдары кытта финалга бу Акахерин бастакы иккис номердара маны киирсиилэр буолбуттара. Үрдээх тыҥааһыннаах киирсиилэр буолбуттара. Дьэ. Үчүгэй. Хапсаҕайгаттан сүүмэр бу Саха Республикатын сүүмэрдэммит хамаандатын салайааччыта Вячеслав Данилов биһиэхэ кэлэн олорор. Вячеслав Сигулитьев сырдынан уна дьэ Хака Хирин хамаандатын хапсаҕайга хас ыйааһыҥҥа уонна төһө спортсмен көмүскүөй? Төһө сырдынан барытыгар Йохана Крачтан бу Саха Хирин сборнайыгар осы бастыы хамаанда 5 оҕо кыттыахтаах, уонна иккис хамаанда ытыгар толору тоһоҕо 3 оҕо кыттыахтаах. Аха. Аҕыс уопсайа. Уопсайа аҕыс. Тоҕус. Ити хөп туу, аҕыйах туу? Оттон туох була. Билигин эрдэ эрдэ буолбут Азия оҕолоругар холору алта яһанаа деп булаана, билигин бес яһан, бир яһана кэҕэрээтэ. Оннун икки составка була толору тоһох буолла это. Это хим бир ограничениелар була. Элбэх киһи кэлэн кыттыаҕа, элбэх оҕо кэлиэ, элбэх стандаан участник хас команда толору гындахпытынан элбэх киһи буолар Бэлэмнэнии баҕа да билигин. Билигин бэлэмнэнии бара турар. Үс этап отбор оҥоһуллубута. Бу күрэхпитигэр бу Азия оҕолорго сүүмэрдибитигэр. Ол отборда түмүктэринэн көрөммүт бу сбор эмиэ үс төгүл сбор буолла. Ол сбор бүтэһик сборбутугар буллаана бу үс этапка месяцпит оҕолорбутун көрөммүт прикидкаламмыт отбор оҥордубут. Бу оҕолор барытын тааллан уже бу уже бу международный опыттаах диэххэ сөп холобур туохха баран кэллилэр бу айа контаата Платон Егорович салалтатынан Монголия баран кэллилэр Улаан Баатырга оннуттан буоттартан иһин бэлэм буолан эрэллэр диэххэ сөп. А то бу Платон Егорович аҕа тренер буолар буоллаҕын дии. Онтон оҕолор хайа улуустан баалларый? Ахтан ааһыкка эмиэ. Онтон араас улуустан у Кэбээйи Мукучуттан Михаил Васильевич Иванов халтатынан дьарыктанар уолтар икки уол ааспыт оонньууга Агвистин Слава 16 сыллаахха Владивосток куоракка чемпионнээбитэ. Бэби сыллаах. Бэби сыллаах Онтон бу быйыл икки уол кыттар. Кэбээйи Мукучуттан эмиэ. Үһээ Бүлтэн икки уол баар, Мэхэ Хаҥаластан бааллар. Хаҥаластан. Хаҥаластан. Саастара төһөнүй? Саастара уон түөртээх уолтар. Уон түөртээх. Он бестээх уол. Он бес. Туруктар хайдаҕай уопсанан маннык санаа да өттүнэн уонна да биллэн туран Ис уйулҕаларын эт-хаан өттүнэн. Ис уйулҕаларын кытары эмиэ үлэлэһэр буолуохтааххыт. Оттон биһиэ бу бэйэбит оттон хахалыы хапсаҕай бэйэбит көрүммүт буола буоллаа дии. Онон биһиэхэ оттон үөһэттэн ирдэбил күүстээх. Инньэ гынан оттон бу оннуттан биһими атын бу дойдулары кытта эмиэттэн киирсэргэ холобура бу Монголия баран кэллибит, атын монголлары кытта баран күрэхтэстибит. Оннуттан туох улахан күрэхтэһиэттэн иһин биир туох баар буолан иһэ буоллаа дии. Хапсаҕай диэн хапсаҕай, онуттан иһин биир оттон кыайыыга үлэлиир буолла. Хапсыһыы то миэстэтигэр Албас харата дииллэр этэ дии. Онтон ааспыт ити Владивостокка ыытыллыбыт оонньууларга Саха сирин хамаандата хапсаҕайга саамай элбэх медали аҕалбыта диэн өйдүүбүн. Оннук этэ дии. Владивостокка оттон алта ыйааһыннаах этибит. Оннуттан алта ыйааһыҥҥа барытыгар тахсыбыттара. Оннуттан биэс уол чемпионнаабыта, уонна биир уол үһ ыйааһыҥҥа үһүс миэстэ буолбута. Вячеслав, онтон бу буолаары турар оонньууга сылыктааһын курдук баар дуу? Атын быһа этэр наата гынан батан бу эрэнэр уолтардаахпыт. Онтон үчүгэй көрдөрүүнү көрдөрүөхтээхпит дьаһаны ылбаппыт диэбитигэр уоппутугар. Оҕолор ханна эрчиллэллэрий билигин? Оҕолор оттон бу билигин пока дойдуларыгар бардылар сынньалаҥ курдук. Онтон бу онус дьыалаттан Алдаҥҥа сборга барыахтаахпыт. Бүтэһик уже түмүктүүр дьарыкпытыгар барыахтаахпыт. Ол кэннэ оттон манна кэлэн уже кэннэ манна уже Олимпийскай дэриэбинэҕэ киириэхтээхпит. Ата били маннык улахан дьон курдук наһаа били маннык ыйааһын түһэрии күүһүнэн иин күсүтүнэн иин хоҕа булуо дьэ оҕолор булан хадара дуу иһин биир оннук баары да холобура күүстээх ас өттүнэн маннык контрол кухана хааман фастфуд иин дии курдук эбэтэр оннук куохту наһаа Наһаа элбэх ыйааһын түһэрбэттэр. Онтон дьыллар, хайы дьыллар оннуттан оттор уже бээлэрэ уже эттэн синден уже билэллэр. Бээлэрэ уже сыллах оруктаах үлии дьалла буллаа дии. Мин түһэриэхпин наада дии Сөп, оттон билигин спорт объектарбыт иһин дьэ өрөмүннэн билигин дьэ ити сборга баран кэллэххитинэ өссө дьэ дьарыктанан олох билэтэргэ ыла биһиэхэ биллэн турар ситиһиини баҕарабыт. Онтон ханнык хамаандаларгыта киирсиэхтэрэй биһиэх олорбут? Барыларын кытта да эбэтэр иһин биир онно аҕыйах команда дойду кыттара буолуо Аты основной бил көҥүл тустууга күрэхтэһэ кэлбит оҕолору кытта хапсаҕайга киирээччилэр. Биллэллэр да олор? Олор оттон Канаа кыттар хамаандалары тубиннары баала былай. Сылыктаан көрөрү плаха сүрүн утарсаһааччылар хайа дойдулар буолуохтарын сөбүй? Биһиэхэҕэ. Биһиэхэ олортон Күстээх эһи көрөрбүтүнэн. Тувиннар им болот. Монголлар. Монголлар монголга дааны үчүгэй оҕолор баалар була. Тосынан хас дойду аайы тустуу бар, онтон биир бу оҕолор холоро бу хас да төгүлүн уже хапсаайга уртасылар, онтон бу күрэхтэһиигэ уже мехин бэлэмнээх кириэхтэрэ буолла. Кстати, баран кэллигитте Монголияҕа. Онон эмиэ то опыта тастаспыттар буолар аата оҕолор. Онно баран күрэхтэстибит, оннуттан матчевой курдук буолла. Оннуттан аҕыйах күн дьарыктанныбыт. Отон Егорович өттө бэйэн эмиэ бу Азия оҕолоругар кыттыбыт киһи буоларын быһыытынан сүбэлиирин амалыырын буолуо динник хайааман долгуйман. Онтон оҕолорбут бу саха хамаандата эмиэ уопсайга тиэтон бары оҕолор курдук ыталлар була диэтон олороллор, аһыыллар, сииллэр биллэн турар дии. Спортсменнарга эмиэ туспа ас да меню эбэтэр ону билбэккит ту. Уопсай уопсай туох була буланна. Барыта уопсай. Хачыга тоҕолорбутугар биһи билэн турар ситиилэри эрэ баарыбыт. Онон бу эһиги тренердэр эһиги көмөҕүтүнэн бар кыайыыга кынаттыыр буолуохтаах эһиги оҕолору. Эрэнэбит, уонна итэҕэйэбит. Махтал. Өр туппаппыт, баран билетэргэ ыл. Ана түнэн оннун да оҕолоргун кытта эмиэ сибээстэһэн диэн этэбит. Аты күнү көрөөччүлэрбитигэр этэбит биһиги. Манан эпирбитин түмүктүүбүт хомойуох иһин дуу, үөрүөх иһин дуу. Күнү көрөөччүлэр этэҥҥэ буоллун, үөрэ-көтө сылдьыҥ, таһырдьа самаан сайыҥ, оннуттан саҥа күнү биһигини буолбуккутугар баһасырда махтанабыт. Сайыҥҥы туһалаах буолун күн доҕоттор. Көрсүөххэ диэри. Оннук.